บ๊อบณัฐฐี โกศลพิสิทธิ์ครับดิฉันพึ่งนภาคล่องพยาบาลค่ะวันนี้เรา2 คนรับหน้าที่พิธีกรนะครับก็มาจากหลักสูตรปปรรุ่นที่ 27 ของสถาบันพระปกเกล้านะครับเอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเสวนาวิชาการสถาบันพระปกเกล้านะครับครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 ในวันนี้กับหัวข้อที่น่าสนใจจริงๆครับคุณพึ่งนภาครับเรื่องของการเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองนะครับเรื่องของคำว่าพลเมืองนี่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่การมีส่วนร่วมของประชาธิปไตยมีการขับเคลื่อนจากภาคพลเมืองนี่จะทำให้ประชาธิปไตยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นภาษาอังกฤษคือ revitalizing democracy role of soft power and citizen engagement นะครับ2 วันครับวันนี้และวันพรุ่งนี้วันนี้ก็เต็มวันหน่อยนะวันนี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ก็ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับค่ะกิจกรรมของเราก็อัดแน่นด้วยความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่อง soft power ทีเดียวนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะสถาบันพระปกเกล้าก็จัดให้มีการประชุมวิชาการหรือที่เรียกว่า KPI Congress ในลักษณะเช่นนี้เป็นเวลาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะโดยครั้งนี้ก็เป็นการประชุมสัมมนาออนไลน์ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเสมือนจริงเลยนะคะที่ทุกท่านนั้นจะได้เข้ามาสัมผัสกับการอภิปรายแล้วก็เสวนาในหัวข้อต่างๆผ่านทาง Virtual Conference ค่ะเสมือนว่าได้เข้ามาร่วมงานจริงๆเลยนะคะซึ่งท่านสามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนแบบง่ายๆผ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์ KPI Congress 25.com ค่ะและแน่นอนครับการติดตามการถ่ายทอดสดของเรานะครับทาง Facebook ของสถาบันพระปกเกล้าแล้วนะครับก็ยังมีเครือข่ายของสถาบันต่างๆนะครับที่ร่วมกันถ่ายทอดสดในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย Facebook ก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับรวมถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาไทย PBS ก็ร่วมถ่ายทอดสดไปในครั้งนี้ด้วยนะครับสมาคมสื่อช่อสะอาดแล้วก็อปท.นิวส์นะครับซึ่งตลอดระยะเวลาการสัมมนาในครั้งนี้ถ้าใครที่พลาดโอกาสในการเข้าติดตามชมหรือว่าอยากจะชมในสาระใดๆก็ตามสามารถชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ของสถาบันพระปกเกล้านะครับส่วนนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านสามารถมีส่วนร่วมในการเข้ามาร่วมรับฟังการเสวนาวิชาการในครั้งนี้ของสถาบันพระปกเกล้าได้นะครับถ้าท่านเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมลงทะเบียนด้วยเพื่อสิทธิ์ของท่านนะครับลงทะเบียนเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยก็ขึ้นอยู่หน้าจอมุมด้านล่างนะครับให้ท่านเช็คอินตอนเข้ามาแล้วก็เช็คเอาท์ตอนท่านลีฟออกจากห้องนะครับก็อย่าลืมนะคะเมื่อเช็คอินเข้ามาแล้วก็ต้องเช็คเอาท์ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะท่านผู้มีเกียรติคะเรามีเอกสารประกอบการสัมมนาครั้งนี้ด้วยนะคะโดยสามารถดาวน์โหลดไปได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้าค่ะและก็มีจดหมายข่าวที่มีการสรุปการสัมมนาในแต่ละวันให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะและที่สำคัญกว่านั้นในทุกช่วงของการประชุมนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้มีการทำแบบประเมินค่ะซึ่งท่านจะสามารถเข้าไปได้ที่ปุ่มนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะมุมขวาหน้าจอในออนไลน์ของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ด้านล่างในระหว่างการประชุมซึ่งที่สำคัญเรามีของรางวัลที่ระลึกเนี่ยแจกให้ด้วยแต่ว่าเป็นการสุ่มแจกนะคะอันนี้เขาแจกเป็นระยะนะครับใครที่ทำแบบประเมินเสร็จเรียบร้อยก็รอลุ้นกันได้เลยนะครับส่วนการดำเนินการในครั้งนี้ครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเกิดขึ้นภายใต้สถาบันพระปกเกล้านะครับทางสถาบันวิชาการเองก็มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมกันมีธรรมาภิบาลแล้วก็สันติวิธีต่างๆในประเทศไทยของเรานะครับเพื่อแน่นอนประโยชน์ส่วนรวมที่จะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนนะครับแต่ถ้าพูดถึงณปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชมโลกของเราเป็นยุค disruptive world ใช่ค่ะคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับการถาโถมเข้ามาของสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถคาดเดาได้ในปัจจุบันก็ก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในยุคนี้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับซอฟต์พาวเวอร์มันสามารถกลืนเข้าไปในทุกบทบาทได้รวมถึงการเสริมสร้างประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมของประชาชนก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างหลากหลายจากหลากหลายประเทศนะครับมาให้เราได้ติดตามกันด้วยนะครับค่ะอย่างที่ทราบกันซอฟต์พาวเวอร์ครับก็ไปแทรกซึมหลากหลายเลยนะคะอย่างบ้านเราก็คือมีวัฒนธรรมเรื่องของอาหารเรื่องของภาพยนตร์เรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆแต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็จะไปมิติของการเมืองการปกครองโดยเฉพาะในรูปแบบของระบอบประชาธิปไตยที่สำคัญค่ะภาคพลเมืองนั้นมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างไรอันนี้สำคัญมากเลยนะคะซึ่งการประชุมวิชาการครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีเสวนาในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการประสบการณ์ค่ะตลอดจนนำเสนอข้อมูลภายใต้ฐานการศึกษาวิจัยประกอบด้วยการแสดงปาฐกถาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มี
มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์หลากหลายท่านด้วยกันนะคะโดยการสัมมนาทางวิชาการนี้นะคะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ระดมความคิดเห็นจากมุมมองแล้วก็ประสบการณ์จากนานาชาติและประเทศไทยในประเด็นต่างๆทีเดียวค่ะครับผมล่ะเดี๋ยวผมไล่เรียงกับคุณพึ่งเนาะเราไล่เรียงไทม์ไลน์กันว่า2วันนี้จะเจอกิจกรรมอะไรบ้างนะครับในช่วงครึ่งวันเช้านี้ในช่วงครึ่งวันบ่ายรวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าสู่กำหนดการในช่วงเช้านะครับท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะครับในฐานะรองประธานสถาบันพระปกเกล้าได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดพิธีการประชุมนะครับรวมถึงจะมีท่านอาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมินะครับเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าได้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการปาฐกถาในหัวข้อ The Law of Soft Power and Civic Engagement A Case Study of France โดยมิสเตอร์ซินวานบราโนซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพค่ะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการอภิปรายมุมมองจากต่างประเทศนะครับ Role of Soft Power and Citizen Engagement นะครับจากพิธีกรผู้ทรงคุณวุฒินะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะครับดร. แองเจล่า แมคโดนัลด์รวมถึงท่านเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยครับมิสเตอร์ยูริ ยาวิยาโฮนะครับแล้วก็ท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยครับมิสเตอร์ฮัมยองฮันนะครับค่ะและดำเนินรายการโดยนะคะดร.ชิงชัยหานเจนลักษณ์ค่ะซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการจัดการประชุมสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 ค่ะเอาละส่วนในช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะมีห้องย่อยทั้งหมด5ห้องนะครับความสนใจของแต่ละท่านอาจจะสนใจในแต่ละประเด็นที่แตกต่างกันเรียกว่าน่าสนใจทีเดียวในแต่ละห้องถูกต้องครับน่าสนใจในทุกประเด็นนะครับและที่สำคัญคือใครที่เข้าร่วมในงานเสวนาเนี่ยในห้องประชุมย่อยไหนอีกห้องประชุมนึงก็สนใจเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามย้อนหลังทาง YouTube ของสถาบันพระปกเกล้าได้นะครับ5ห้องย่อยมีดังต่อไปนี้นะครับห้องย่อยที่1ครับเรื่องของการเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยเทคโนโลยีนะครับหรือว่า the power of technology for revitalizing democracy นั่นเองนะครับค่ะเทคโนโลยีไปแล้วใช่ไหมคะไปดูศิลปะวัฒนธรรมก็มีนะคะว่าจะเสริมพลังประชาธิปไตยเนี่ยในด้านของศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างไรหัวข้อนี้นะคะก็คือ cultural power for revitalizing democracy ค่ะหัวข้อย่อยที่3อันนี้เรื่องของพลังพลเมืองนะบ้างกับการเสริมสร้างประชาธิปไตยนะครับหรือว่า citizen power of revitalizing democracy นั่นเองครับค่ะและห้องย่อยที่4ค่ะเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยวัฒนธรรมการเมืองไทย revitalizing democracy by Thai political culture ค่ะแล้วก็หัวข้อย่อยที่5ค่ะก็คือเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยสันติวัฒนธรรม cultural of peace for revitalizing democracy ค่ะส่วนการลงทะเบียนเข้าในช่วงบ่ายอันนี้สามารถเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนเที่ยง 45เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงบ่ายโมงตรงเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเสวนาในห้องย่อยกันแล้วนะครับส่วนห้องย่อยที่1ครับเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอผู้ที่ร่วมเสวนาแล้วก็ผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับมีดังต่อไปนี้เรื่องของการเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยเทคโนโลยีนะครับจะได้พบกับดร.สถิธร ธนานิติโชตินะครับผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะครับค่ะนอกจากอาจารย์สถิธรแล้วนะคะก็ยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีระเจริญวัฒนนุกูลอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์สาขาวิชาการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนายสัตวแพทย์ปฏิภาสสันติธาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และคนสุดท้ายค่ะดำเนินในยังค่ะยังค่ะอาจารย์ปริญญาหอมอเนกคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยมีวิทยากรผู้ทรงความรู้ความสามารถนี่อัดแน่นด้วย4 ท่านนะ4 ท่านเลยค่ะ4 ท่านแต่ว่ามีผู้ที่อภิปรายดำเนินรายการนะครับโดยคุณชมพูนุชตันถาวรนะครับตั้งถาวรครับนักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยของสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะครับค่ะเสร็จไปแล้วห้องย่อยที่1นะคะรายละเอียดนี่ก็อัดแน่นทีเดียวนะคะมาดูห้องย่อยที่2ค่ะไม่แพ้กันค่ะห้องย่อยที่2ในหัวข้อเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยศิลปะวัฒนธรรมนะคะซึ่งวิทยากรผู้ร่วมอภิปรายนะคะก็มีได้แก่ศาสตราจารย์กิติคุณปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์และอาจารย์ชาลินีสนพลายอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะรวมถึงท่านสัมพันธ์สำริดนะครับเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็คุณนพพลชูกลิ่นครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร RBS Group และบริษัท Retail Solution จำกัดนะครับห้องนี้ดำเนินการอภิปรายโดยดร.เลิศพรอุดมพงศ์ครับนักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักวิจัยและพัฒนาของสถาบันพระปกเกล้านะครับผ่านไป2ห้องย่อยแล้วมาดูห้องย่อยที่3กันนะคะห้องย่อยที่3ค่ะเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยพลังพลเมืองค่ะก็ได้พบกับวิทยากรนะคะก็มีท่านแรกค่ะคุณธนสุวรรณนนท์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติค่ะแล้วก็ยังมีคุณสุทธิโชคจิตศรีสมบัตินะครับผู้ก่อตั้งและประธานสมาคมยุวชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อไทยนะครับรวมถึงท่านอภันตรีเจริญศักดิ์ครับรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและคณะกรรมการสตรีสมาพันธ์
แรงงานอาหารระหว่างประเทศภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ ค่ะและดำเนินการพิปรายโดยดรสลัญยุมั่นทรัพย์รักษาการผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าค่ะใครเป็นแฟนคลับใครก็เข้าห้องย่อยตรงนั้นได้เลยนะครับมาถึงห้องย่อยที่4ครับเรื่องของการเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยวัฒนธรรมการเมืองไทยนะครับมีวิทยากรดังต่อไปนี้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธานีชัยวัฒน์ครับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรเก่งกิติเรียงลาภนะครับจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะนอกจากนั้นก็มีท่านวิทยากรคุณปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยคุณปิยะเทศแย้มนายกสมาคมประมงพื้นบ้านทุ่งน้อยและท่านก็ได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนดีเด่นในปี 2564 ด้วยซึ่งห้องนี้ค่ะก็ดำเนินการพิปรายโดยอาจารย์ณัชพัฒน์อมรกุลรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้าค่ะส่วนห้องย่อยที่5ห้องย่อยสุดท้ายละนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยสันติวัฒนธรรมนะครับห้องนี้มีผู้ร่วมเสวนานะครับคุณอดิศักดิ์พานุพงศ์นะครับอดีตเอกอัครราชทูตและที่ปรึกษาพิเศษสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยครับค่ะนอกจากนั้นก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจินทองอยู่คงคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็มีดรชลัดประเทืองรัตนาสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าค่ะส่วนห้องนี้ดำเนินการอภิปรายโดยคุณสุพนัทเพิ่มพูนวิวัฒน์นะครับผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้านะครับนั่นคือกิจกรรมตลอดทั้งวันนี้เลยตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะครับวันนี้วันแรกก็เรียกได้ว่าหลากหลายกิจกรรมนะคะมีตั้งแต่ห้องย่อยที่1ถึงห้องย่อยที่5และสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ค่ะซึ่งท่านก็จะได้พบหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะก็คือปาฐกถาพิเศษค่ะหัวข้อบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับประชาธิปไตยไทยนะคะโดยศาสตราจารย์กิติคุณดรสุรพลวิรุณรัตน์ราชบัณฑิตแล้วก็ดรถวินวดีบุรีกุลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าก็จะมาสรุปแล้วก็เสนอแนวทางในการเสริมสร้างสังคมประชาธิปไตยด้วยซอฟต์พาวเวอร์และการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองค่ะส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการแสดงปาฐกถาปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่25นะครับโดยท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าครับท่านอาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิของเรานั่นเองนะครับค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็เราอธิบายมาตั้งแต่ต้นจนถึง2วันว่าอัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระที่น่ารับฟังทีเดียวนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าได้เวลาสำคัญค่ะในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่25ประจำปี 2566 แล้วนะคะเรื่องเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองตอนนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าอาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดการประชุมในครั้งนี้ค่ะการเป็นเชิญศาสตราจารย์พิเศษพรเพชร ชลชัยประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานสภาสถาบันพระปกเกล้านะครับได้กล่าวเปิดการประชุมในลำดับถัดไปด้วยนะครับเป็นครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกราบเรียนท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าในนามสถาบันพระปกเกล้าและคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่25รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับและขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการของสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่25ประจำปี 2566เรื่องเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองในวันนี้สถาบันพระปกเกล้ากำหนดจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าในครั้งนี้ด้วยระบบการประชุมออนไลน์นะครับระหว่างวันที่3ถึง4พฤศจิกายน 2566การมีส่วนร่วมของพลเมืองเป็นสิ่งสำคัญต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีคุณภาพการนำพลังอำนาจที่สร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์มาปรับใช้เพื่อขับเคลื่อนผู้คนในสังคมให้มีส่วนร่วมทางการเมืองและสนับสนุนการเมืองภาคพลเมืองให้เข้มแข็งซึ่งเป็นการเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยเหตุนี้สถาบันพระปกเกล้าในฐานะสถาบันทางวิชาการที่มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยเล็งเห็นถึงพลังสร้างสรรค์ของซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตยจึงกำหนดให้มีการประชุมวิชาการประจำปีครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน2ประการดังนี้ 1. เพื่อเป็นเวทีสาธารณะในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการประสบการณ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมและการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
2. เพื่อให้เห็นแนวทางหรือทิศทางในการพัฒนาองค์ความรู้ในการนำซอฟต์พาวเวอร์มาใช้เพื่อส่งเสริมค่านิยมและการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยที่ยั่งยืนต่อไปกิจกรรมของการประชุมวิชาการในครั้งนี้ประกอบด้วยการแสดงปาฐกถาของผู้ทรงคุณวุฒิการสัมมนาทางวิชาการและการอภิปรายมุมมองระหว่างประเทศการอภิปรายในห้องย่อยโดยการเปิดประชุมวิชาการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์พิเศษพรพิษวิเชษฐ์ชลชัยประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานสภาสถาบันพระปกเกล้ากล่าวเปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 ประจำปี 2516 เรื่องเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมประชุมและวิทยากรในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าคณะกรรมการจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าคณะผู้บริหารคณาจารย์วิทยากรและผู้มีเกียรติทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 เรื่องเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเป็นรูปแบบหนึ่งตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนโดยรัฐมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในสังคมไทยเข้ามามีบทบาทในการร่วมรับรู้ร่วมคิดร่วมสร้างและร่วมตัดสินใจการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีคุณภาพแต่สถานการณ์ทางการเมืองไทยที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันได้ให้ความสำคัญกับการเมืองเชิงสถาบันในการแก้ไขปัญหาเช่นการปฏิรูปกฎหมายการร่างรัฐธรรมนูญเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะหาข้อสรุปเป็นฉันทามติได้เพราะการเมืองเชิงสถาบันมีการบังคับใช้ซึ่งมีลักษณะเป็นฮาร์ดพาวเวอร์มากเกินไปจนทำให้บทบาทการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคพลเมืองลดน้อยลงสำหรับแนวทางในการทำให้ประชาธิปไตยมีคุณภาพและยั่งยืนได้นั้นคือการนำพลังอำนาจที่สร้างสรรค์หรือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์มาปรับใช้เพื่อดึงให้ผู้คนในสังคมได้ออกมามีส่วนร่วมทางการเมืองและสนับสนุนการเมืองภาคพลเมืองให้เข้มแข็งการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งจะนำมาสู่การมีค่านิยมร่วมและนำไปสู่ปฏิบัติการร่วมกันตลอดจนร่วมกันแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาสังคมและชุมชนด้วยตนเองตามวิถีประชาธิปไตยดังนั้นการขับเคลื่อนด้วยซอฟต์พาวเวอร์จึงเอื้อต่อการเสริมพลังประชาธิปไตยให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกทั้งการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยให้ผู้คนออกมามีกิจกรรมทางสังคมผ่านกระบวนการพูดคุยอันนำไปสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงและความสมานฉันท์ของสังคมโดยรวมสุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมวิชาการครั้งนี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการร่วมกันแสดงความคิดเห็น
แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมและการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 เรื่องเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองและขอให้การจัดประชุมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการขอบคุณครับ ซอฟต์พาวเวอร์พลังอำนาจที่สร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างวิถีประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและยั่งยืนเหตุใดซอฟต์พาวเวอร์จึงเป็นพลังอำนาจที่ทั่วโลกกล่าวขานและต่างปรารถนาจะนำมาใช้ขับเคลื่อนประเทศโลกในยุคปัจจุบันต้องเผชิญกับความผันผวนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งจากภายในและต่างประเทศคือข้อท้าทายที่ไม่อาจรับมือโดยสถาบันทางการเมืองเพียงลำพังได้จำเป็นต้องอาศัยพลังพลเมืองร่วมกันขับเคลื่อนโดยดึงพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่ในตัวของผู้คนสังคมและประเทศชาติมาสร้างค่านิยมร่วมให้ผู้คนเกิดสำนึกรักและผูกพันต่อบ้านเมืองพร้อมที่จะเดินหน้าประชาธิปไตยไทยอย่างสร้างสรรค์สู่ความยั่งยืนต่อไปซอฟต์พาวเวอร์คือพลังสร้างสรรค์ที่มีศักยภาพในการดึงดูดให้ผู้คนเห็นด้วยและต้องการเป็นส่วนหนึ่งกับปฏิบัติการนั้นซอฟต์พาวเวอร์จึงมีพลังในการรวมใจผู้คนให้เข้ามามีส่วนร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงและส่งเสริมประชาธิปไตยได้โดยการนำมาปรับใช้อย่างเหมาะสมพลังของซอฟต์พาวเวอร์ครอบคลุมการพัฒนาในหลายมิติทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมบทเพลงภาพยนตร์กีฬาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงพลังของผู้คนกลุ่มต่างๆที่มีศักยภาพในการร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงในฐานะพลเมืองของประเทศประเทศไทยอุดมไปด้วยทุนทางสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมซึ่งล้วนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถนำมาส่งเสริมประชาธิปไตยของไทยให้ตั้งมั่นและยั่งยืนตอบสนองต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนผ่านการสร้างค่านิยมร่วมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อนำไปสู่ปฏิบัติการบางอย่างของสังคมร่วมกันในการแก้ไขปัญหาพัฒนาสังคมด้วยตนเองตามวิถีประชาธิปไตยในนามของการเมืองภาคพลเมืองที่เข้มแข็งที่ผ่านมาสังคมไทยมีการนำซอฟต์พาวเวอร์มาขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของผู้คนเป็นระยะเช่นส่งเสริมให้เกิดจิตสาธารณะพัฒนาชุมชนและสังคมที่เข้มแข็งหากสังคมไทยได้ทบทวนซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอย่างเป็นระบบและรอบด้านก็จะช่วยยกระดับความตระหนักรู้ถึงศักยภาพในตนเองของผู้คนและชุมชนอันมีส่วนสำคัญต่อการผลักดันให้พวกเขาเข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาและสานสร้างประชาธิปไตยด้วยพลังสร้างสรรค์จากจุดเล็กๆด้วยพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่พวกเขามีอยู่สู่การฟื้นคืนประชาธิปไตยด้วยการมีส่วนร่วมของพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าในฐานะสถาบันทางวิชาการที่มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยสันติวิธีและธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างยั่งยืนเล็งเห็นถึงพลังสร้างสรรค์ของซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตยจึงได้จัดให้มีการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 ขึ้นภายใต้หัวข้อเสริมพลังประชาธิปไตยบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับการมีส่วนร่วมของพลเมืองเพื่อเป็นเวทีเสวนาในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการประสบการณ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมค่านิยมและการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและความสมานฉันท์ของสังคมโดยรวมและณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมค้นหามุมมองใหม่ในมิติต่างๆของซอฟต์พาวเวอร์พลังอำนาจแห่งความสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างวิถีประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและยั่งยืน
และนั่นคือภาพรวมของการจัดงานการประชุมวิชาการของสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 ของเรานะครับจะเห็นเลยครับว่ามีความหลากหลายจริงๆแล้วก็ยกสรรพกำลังทั้งหมดของสถาบันพระปกเกล้านะครับมาจัดงานนี้เพื่อสื่อสารเรื่องราวดีๆให้กับคุณที่ติดตามในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็รวมถึงนักศึกษาของสถาบันพระปกเกล้าของเราด้วยนะครับค่ะสำหรับนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ KPI Congress 25.com แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วๆไปก่อนหน้านี้ที่เราเปิดให้ลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปได้ที่หน้าจอของสถาบันพระปกเกล้านะคะค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์วิทยาวัฒน์ชัยภาคภูมิเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าค่ะที่ให้เกียรติกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดการประชุมในครั้งนี้นะคะพร้อมทั้งขอขอบพระคุณศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานสภาสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างสูงมากค่ะที่ให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะในลำดับแรกนี้เลยนะครับจะเป็นเรื่องของการแสดงปาฐกถาในหัวข้อน่าสนใจจริงๆครับ Role of Soft Power and Civil Engagement นะครับเป็น case study of France นั่นเองครับที่ฝรั่งเศสเขานำกันอย่างไรเรื่องของ soft power เข้ามามีส่วนร่วมกับประชาธิปไตยในการเสริมสร้างความเข้มแข็งในครั้งนี้โดยมิสเตอร์ซีแวงบาโนนะครับผู้อำนวยการสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพนะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นถึงประวัติของท่านกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญดร.ชิงชัยหานเจนลักษณ์ครับประธานกรรมการจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25ได้ให้เกียรติแนะนำโดยปากของเรานะครับเรียนเชิญครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภานะครับท่านพรเพชรแล้วก็รองประธานสภาสถาบันพระปกเกล้านะครับเรียนท่านเลขาธิการสภาพระปกเกล้านะครับคุณวิทยวัฒน์นะครับก็ในนามของผู้จัดการประชุมวิชาการครั้งที่ 25นี่ก็ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาเป็นเปิดการประชุมทางวิชาการนะครับก็ผมก็อยากจะถือโอกาสนี้แนะนำผู้ที่จะดำเนินการปาฐกถานำในช่วงเช้านี้นะครับก็คือมิสเตอร์ซิลเวียงบาโนนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสมาคมฝรั่งเศสผมเองมีความคุ้นเคยกับมิสเตอร์บาโนนี่ดีมากนะครับเพราะผมก็เคยเป็นประธานกรรมการของสมาคมฝรั่งเศสอยู่หลายปีนะครับก็ได้มีโอกาสติดต่อประสานงานกับทางเจอบาโนมาตลอดก็ตัวเขาเองนี่ก็มาแบบมีดีกรีทางด้านซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเยอะมากเลยนะฮะเพราะเขาจบทางด้านอันโทรโปโลจีนะฮะจากมหาวิทยาลัยลูเมียร์ที่ลียงแล้วก็เรื่อง linguistic ที่คณะอักษรศาสตร์ที่ Blaise Pascal University นอกจากนั้นเขาก็ยังเคยเป็นผู้การราชการในกระทรวงของกระทรวงวัฒนธรรมของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ดูเรื่องเป็นผู้ดูแลเรื่องมิวเซียมเกย์บรันลี่นะครับก็ตอนนี้ก็มาเป็นผู้ประสานงานของสมาคมฝรั่งเศสในไทยยูเครนแล้วก็เช็กรีพับลิกก็ตอนนี้ก็อยากจะขอให้รับฟังจากมิสเตอร์ซินแวงบาโนนะครับเชิญเลยครับMonsieur Sylvain, allez-y. Très bien. Sawadee krap. Sawadee krap tout le monde. Bonjour à toutes et à tous. Hello everybody. I'm very happy to be here with you today. It's a great honor. It's a great privilege. And I'd like to thank first and foremost the President of the Senate of Thailand and Vice President of the Council of the KPI, Kun Pongpet Wichichol-chai. I would like also to thank Kun Witawas Chaipakum, Secretary General, and of course the Dr. Jinjai, Chairman of the KPIs. It's really a great pleasure to be here with you today to share
a little bit of insight on the French soft power. It was a great video that we just watched right before about Thai soft power and the key concept of the soft power. Of course, we all, as countries, have different soft power policy, but this is not only something which is, I would say, decided by the government. This is also something that naturally start to spread out because of our history, because of the culture, because of the interest of the people. So I will start to share my presentation with you right now. The presentation shall be about 1 hour long. I'll try to make it as enjoyable as possible for you all. I'd like also to mention that I'd like you to imagine that this presentation is you were together in the same room and we're having this time together to share ideas and concepts about soft power. So I'll be asking a few questions. Of course, I won't be able to listen to your answers, but try to find the answers to the questions I'll be asking. Okay, so let's start maybe with a simple question before we dig into the concept of soft power. So when we think about the connection between the civilization, the connection between the people, the connection between the countries, what could have been the reasons for the people and the civilizations to connect with each other? Well, first of all, we can think the commercial routes, right? So one of the first reasons that could be the reason for us to come and try to meet with other person was the commerce, was how can we make profits out of our products, out of our knowledge, out of our savoir-faire. A second one could be the religious roots. Of course, if we look back into history, most of the moment, like the key moment in history for civilization, cultures, and countries have been moments when the religion has been spreading out on purpose. So we also have science and culture. The idea would be to, okay, so we have this science here, we know this about physics, we know this about biology, we know this about nature, about animals, and we want to share it with other countries. So that could be also a reason for us to connect. Of course, there was the need to conquer territories. So that could be another route. And on top of that, we could mention that the diplomatic route would be somehow always present, as the diplomatic route is a way for countries and people for peace. Peace also being a condition so we can have more cooperation, whether in commerce, whether in science, whether in art. Prerequisites, the peace. A very important, typical of France, quickly. Of course, I won't be able to tell you about the whole history of France for the last 2000 and plus. A few key elements and stepstones of the history of France. That will help us also to understand how the French soft power started to spread. So some of you might be familiar with the Gaule. This is the former name of France, the former name of the Kingdom of France, the Republic of France, which was the like Les Gaules. And as you know, we have some cartoon character very famous in the movies, in the comics that are called Asterix and Obelix. And those two characters come from the Gaule period. And we have this image, which is partly an image and partly a narrative of our own history. It's like when the Roman Empire and Julius Caesar came into Gaul to conquer territory, the different tribes had to unite against the aggressor. So the concept of unity is something important when you try to analyze what is the key first element for a nation to start
to build up. We have usually different tribes, and at some point we start to gather for different reasons. And one of the reasons why we gather, why we cooperate, is because we need to be stronger together. And to be stronger, we need to be more united. Then we have Christianity, which has been a very important cement for the French, the future French population. And as some of you may know, religion actually comes from a Latin language, and religio means to connect. It's what makes people connect. So somehow, religion has always been a way for people to be connected with around same values, around same concept, around same desires and will. Then we have the modern world and the Renaissance. So this is the important moment in the history of France when the first colonial empire started to spread. The idea here is like the kingdom of France is starting to get stronger. We have more unity, we have the religion, we have the kings of France, and we start to have also better scientists and technology. So we start to spread out and to go visit other territories and try to expand the kingdom of France. Then we have what we call the Age of Enlightenment. The Age of the Enlightenment is the idea that science and philosophy will be only war. It can be about fighting and trying to conquer. Mind and the philosophy and the science are here to show us the way. And then we have the French Revolution. The motto, the French motto of the revolution, liberty for 10 is still empire. And great again. So we have to continue to extend the country, the empire, and to go all around the world to discover new territories. If you look at this map here, I won't go into details, but that gives you an idea of the first and the second empire in France on two different periods of time. I would say the first one is mostly between the end of the 16th and the beginning of the 17th century, and the second one would be during the 19th century. So after the Empire, Napoleon, then we start to have the republics. The republics, because we have several ones, and the idea is like we don't get the perfect model right away. We need to, in the history of France, we had the first republic, we had the second, the third, World War is the horror in heart of the modern world, and following the world wars for international cooperation. So we need to share the same goals and purpose. We need to cooperate more with each other. We are independent and we'll try to find peace first and foremost and cooperation. And this is so important for the concept of soft power. So let's step back a minute before we really go deep into the soft power. What is the shortest distance between each and every one of us? What makes us want to spend time with each other and to get to know each other more? Well, first, of course, most of it is a geographic reasons. If we are close, we live in the same city, we study in the same university, we're geographically close. So that creates bonds with people and it's easier to get to know each other. But there is also another way. It's like when one of our friends is telling us about another friend, and there is a form of reassurance, in the fact that we feel secure that this person has been recommended by somebody we know. And that works not only for people, but it can work also for organizations or even countries. Well, one thing also is, do we have the same references? Do we have the same cultural background, the same religion? Do we have the same artistic preferences? All that will also operate as a cement for us to feel closer to each other.
And of course, there is what we would call seduction or emotion. Can I make you love me? Even if you don't think so much about intellect, reassurance, or distance. Is there anything you like about me very spontaneously and that don't require much thinking? Those are 4 key points that can also explain how the soft power can be built. So let's have a look now at the difference between the hard power and the soft power. So technically, the soft power is, I would say most of the time, absolute. There's no possibility of discussing about what is best and what is worst. We are offering you the one and only option. On the soft power, on the contrary, everything becomes more relative. This is true at that moment. That could not be true too. I'm open to the discussion with you, and we can change our mind. Hard power is also the physical force that will be used, and that works for people, for army, or for economic sanctions. On the opposite, the soft power would rely on the attraction. I don't have to use any physical force. You will yourself come to me. We mentioned the military and economic forces, and on the soft power, mostly it will rely on culture, science, and art. The hard power will use mostly propaganda, and the soft power will more use the branding. Hard power is usually very direct and short-term oriented, and the soft power is indirect and long-term. The hard power is mostly controlled by the state of and some other organization, but mostly by the states. And when the soft power is multi-parties, you have the state has a role, but you also have the role of non-state actors, which are difficult to control. And then the soft power, well, the idea is like, I want you to change your behavior or to behave in a way that could be interesting for me by coercion. So like I'm forcing you to do so. And when in the soft power, it's all about you feel comfortable with me, and actually you naturally come towards my own interest. So what can we include in soft power? It has been mentioned during the video. We have history, language, cultural heritage, landscapes, tourism, the general interest of the people, the way of life, the gastronomy, sports, art, literature, movies. We also have the foreign policy, was have been decided by the governments to develop. We have the fact that sometimes some countries have sit, of course, in international organizations and have a like stronger influence. The cooperation from one government to another government, the role of the citizens and the NGOs, and also the role of the territorial authorities, because of course some territorial authorities, meaning like some regions, some cities, can have a strong soft power policy. So what about France? Let's have a look at this video, which gives you a little break and also the opportunity to see a few cliches about France and our soft power. If you excuse me, I'll need to share again my screen. En France, tout le monde porte des rayures, un foulard rouge, un béret et une baguette. Tous les Français vivent à Paris ou sur la côte d'Azur. En France, on a tous une vue sur la tour Eiffel. Bien qu'on mange de la viande de cheval, des escargots. I'm sorry, there was. Oh.
même si les Français les plus célèbres sont Jeanne d'Arc, Napoléon, Général de Gaulle. Notre alimentation est à base de croissants, de foie gras, d'ail et d'oignons, et nous ne buvons que du vin rouge ou du champagne. En France, on écoute de l'accordéon en toutes circonstances. En France, on a des bateaux-mouches. Le monument français le plus connu est une antenne radio. La France est le pays de la diplomatie. Vive le Québec libre! En France, on ne se lave pas. Pourquoi croyez-vous qu'on fasse des parfums? En France, le sport populaire est la pétanque. Ah oui, encore un excellent coup de Jean-Pierre qui marque un point pour l'équipe bleue. Il y a énormément de Français célèbres, comme Picasso, qui était espagnol, Salvador Dali, qui était espagnol aussi, Vincent Van Gogh, qui était hollandais, Apollinaire, Frédéric Chopin, ou Marie Curie, qui tous trois étaient polonais, ou Joséphine Baker, qui était américaine. En France, on est toujours en grève ou en vacances. Et merde. Okay, so as you can see, we all have cliches in our head when we think about France. And of course, when we think about any countries in the world, we always have some kind of cliche. And the idea is like soft power is also partly influenced by those old cliche. But I would say the objective is sometimes to go beyond those old cliche and to try to give a different image of the country where we want to promote. So if we look at the old cliché of France, of course, we think about the baguette, about the romanticism, about the Edith Piaf, about the philosopher, the Tour Eiffel, the Charles de Gaulle. But the more contemporary images that we have, and when we think about France, it's about fashion, it's about traveling, it's about gastronomy. But some movies such as Intouchable or Amélie that were received very they were welcomed by the audience. The Château de la Loire, the football, and the Petit Prince, for which, by the way, we celebrating the 80th anniversary of the launch of the book, Le Petit Prince. And by the way, there will be this in 2024, in February 2024, in the frame of the anniversary of the Princess Galliani, the 100th anniversary of the birth of the Princess Galliani, a show at the Institute Princess Galliani on the Petit Prince. So we have those contemporary images, right? And we also think about luxury goods, about the Côte d'Azur, about the wine, but about the technology too, the Air France or the Rafale planes. But of course, we also have less enjoyable ideas and pictures. We think French people are a bit lazy, right? We had the terrorist attacks in Paris. That was dramatic. We also have strikes, as you know, and some violence in the streets. And the idea is like, how do we try to change that image as well, which is part of the history. We're not hiding it, but how can we overpass that? So a quick soft SWOT analysis of France can help us to see what are our strengths and weaknesses, threats and opportunities. If we think about strength, history and culture is very strong in France, definitely. We also have a strong influence on the international scene due to history.
Economy and science are key. Tourism and luxury goods are very popular. At the same time, on the weaknesses, we have the fact that the image of the strikes and the complaints is influencing the global image of France, and some people don't want to travel to France anymore because of that. They're getting afraid. Terrorist attacks, we mentioned. And maybe we don't have as many French movies, series, or artists well known now as before. This is also due to the change of the cultural habits and the change of some programs. Before, people would go more to the movies, now we go more to Netflix. And if you're not very present on Netflix, for example, then you might not be as visible as before. In terms of opportunities, we have the European cooperation, we have the Olympic Games in 2024. We have the progression of French speakers in the world. We have about 300 million French speakers in the world, and it should go up to 700 million in the future, considering the demography. This is the reason from 300,000 to 700,000 million is the fact that you have a lot of French speakers in all over the world, and quite a lot in Africa, and because of the demography and the progression of the demography in Africa, that should bring the number of French speakers to 700 million around 2070. So we can also promote French expertise in many fields. If you think about the Louvre Abu Dhabi, for example, which is a museum which has been created in cooperation with the Louvre, then it's a very good example of how France can export its talents in cultural field. Regarding the threats, we have the fact that some other countries are being more offensive on their soft power. Korea is a very good example. And that the interest of youth might be slowly decreasing because they are getting more interested by some cultural products from other countries, such as Korea for the moment. We have a look at the France assets nowadays. Well, first, let's remember that France is a member of more than 150 international organizations, among which the United Nations, the UNESCO, the G7, the European Union, the Francophonie, and participate in the decision-making. France has also the second maritime space in the world. Even though we have only 0.45% of land on the global planet, we have 8% of the total surface of the world exclusive economic zone in water. You see, we have the third largest diplomatic network in the world. We're the sixth economy in the world, the first for investment in Europe, and the sixth in the world. And French is spoken by 300 million people. We have a strong cultural image, and it's the first touristic country in the world. So we had a look at what is soft power, and it's composed of many different aspects. And if we focus on foreign policy, it's only a part of it, right? So I want to focus here on the fact that we all should be aware that government doesn't have the keys and the solution for everything. Most of the soft power comes actually from history, the culture, the people, the organization, partly from the foreign policy, but not exclusively from the foreign policy. Let's have a look now, though, on the foreign policy of France regarding our tools for soft power. First, we have the third largest diplomatic mission in the world. We mentioned that. We have cultural department in most of the embassies. We have the cultural attaché, linguistic attaché, scientific attaché, and they're not necessarily present in. We also have the first cultural. This is the Institut Français and the Alliance Française. We have more than 800 Français in the world and more than 120 Institut Français. We have the first foreign educational network, which is the school, the Lycée Français, for example, the LFIB in Bangkok, the Lycée Français International de Bangkok is one of them. We also have operators that are working for or with the government, which is Campus France, which aims at promoting the higher education in France. We have Atout France, which is specialized in promoting France as a touristic destination. We have Business France, to promote the French export and investments to France.
and to promote the image of France as a business country. We had the institutes of research. We had the Agence Française de Développement, which is a public financial institution that works to fight poverty and promote sustainable development, and which follows the foreign French policy. We have Expertise France, which aims at sending experts all over the world in different fields to promote the French expertise. It can be in climate, in science. Is a French state-owned holding company which supervises and or coordinates the activities of the major public media organization broadcasting or publishing internationally from France. So now I'm going to talk a little bit about the Alliance Française and the Institut Français, which are a very clear tool of soft power of France. As you can see, we're not the only one, of course. The British Council, the Goethe Institute, which are present in Bangkok, the Instituto Cervantes for the Spanish, the Camões for the Portugal, Japan Foundation, the Confucius Institute for China, the Thailand Foundation, which is a great foundation that aims at promoting also Thailand in many different aspects. And for France, we have two let's say network, the Alliance Française and the Institut Français. So we mentioned that before. We have the Institut Français and the Alliance Française almost all over the world. If you combine the two, it's about almost 1,000 institutions around the world. Here you can see a few pictures of some of them. On the left hand, you have here the Institut Français of London, the Institut Français of Morocco. Here's the Alliance Française of Bangkok. Please feel free to come and join us anytime. It'd be a great pleasure. We're located near Lumpini. The Alliance Française of Lima, which is the biggest, by the way, in the world. Here we have the French Institute of Berlin. Here of Congo. The Alliance Française of New Delhi, India. And Alliance Française of Bolivia. But we also have the Alliance Française and the French Institutes in Paris. So we have the main Alliance Française in Paris, located Boulevard Raspail. And the Alliance Française, this specific building that you see here, the first Alliance Française in France was created in 1883. So that means that we're celebrating this year the 140th anniversary of the Alliance Française in the world. By the way, the Alliance Française of Bangkok is 111 years old. We've been celebrating the anniversary of Alliance Française 110 years last year. But what is interesting to think is like it's an old institution, right? It's been all around the world for many years, but we still have Alliance Française that are opening one after another. Sometimes some Alliance Française can close, sometimes some Alliance Française can open. So it's a network which is constantly moving and adapting. And the Institut Français here in Paris. So let's have a look at what does the Institut Français. L'Institut français est le réseau culturel français à l'étranger. Comme on l'a vu précédemment, l'Institut français est un acteur majeur de la diplomatie culturelle de la France. Une diplomatie qui repose sur les services culturels de nos ambassades, les instituts français et les alliances françaises. C'est ce qu'on appelle le réseau culturel français à l'étranger. C'est d'ailleurs l'un des plus vastes réseaux au monde. Et là, vous vous demandez, et l'Institut français dans tout ça ? Il apporte des ressources, du conseil et de l'expertise à l'ensemble du réseau. Attendez, je vous explique. En vrai, c'est passionnant. Ensemble, nous favorisons la promotion internationale de la création artistique et littéraire française. Musique, spectacle, cinéma, création numérique ou design. La plupart des établissements, Instituts français et Alliances françaises, sont également des centres culturels qui proposent des cours de français. En plus, ça favorise le dialogue entre les cultures. Et ça, c'est chouette. Nous apportons une expertise depuis la France, tandis que nos collègues à l'étranger œuvrent sur le terrain. L'Institut français et les établissements du réseau culturel français à l'étranger travaillent main dans la main, et c'est ce qui fait la force de notre diplomatie culturelle.
Okay, so we have those two networks that work together. I'll just explain quickly what is the difference between the Institut Français and Alliance Française. To make it simple, we have the same mission and we aim at promoting French language and French culture. It's just, I would say, like there's a historical reason, a different reason for the Alliance and Institut Français to spread out. And the Institut Français depends more specifically on the embassy, and the Alliance Française is a local organization. So the main office of the Institut Français in Paris is a French public industrial and commercial organization. So it's an operator that works under the authority of the Ministry of Foreign Affairs and the Ministry of Culture. The Fondation des Alliances Françaises is a foundation. So it's a non-governmental entity. However, the mission is quite similar. We aim at promoting French language, teaching and learning, and French culture, plus the culture of French-speaking countries. We encourage cultural diversity, and this is a direct reference to the declaration of the UNESCO in 2001, and the dialogue between cultures. More specifically, the Institut Français in Paris is helping and is opening projects and call for projects to support artists and structures to go abroad and to become more famous and to broadcast themselves. They also offer resources such as movies or digital material to the Institut Français. And the Alliance Française, the Fondation des Alliances Françaises, is giving the label Alliance Française to the other Alliances Françaises in the world. So you have to imagine that the Alliance Française, the Fondation Alliance Française in Paris, is studying every case of every Alliance Française over the world, and they decide if this institution can receive the label Alliance Française or not. So they will give or take back the label. They also offer assistance to the network, and they coordinate the network. So we mentioned we have about 125 French institutes, and they are under the direct authority of the ambassador, local ambassador, and the Alliance Française we have more than 800, and they are local non-profit organization. That's very important. I'll talk about this later. The mission is the same, so promoting, organizing French courses, exams, cultural activities, and offering other services such as the media library, the translation service, etc. More specifically, the Institut Français is under the authority of the ambassador, and it receives usually bigger subsidies from the French government, and it usually follows the rules of the embassy in terms of HR, contract, etc. The Alliance Française is under the authority of a board of Alliance Française, and usually receive less subsidies. It's more self-sufficient, so we have to sometimes we don't receive money from the French government. So the idea is to make it work just like an NGO or private company on its own. So the network of the Alliance Française gather around 400,000 students around the world. And the biggest countries in terms of students so far are Madagascar, India, China, of course, United States, Latin America is very popular. French language is very popular there in countries such as Peru, Brazil, Colombia, Argentina. In Thailand, we have 4 Alliances Françaises, the one of Bangkok that you can see here, the one of Chiang Rai, Chiang Mai, and Phuket. Like I said, the Alliance Française of Bangkok was founded in 110 years ago, and the 3 other Alliances Françaises were founded between the 80s and the 90s. The Alliance Française in Bangkok is, we have this beautiful building here. It's a place where I'll talk about this a little bit later, an ecosystem of soft power. We have an auditorium where we can have debates, culture, movies. We have the media library, we organize fashion show. We have the cafe, we have, of course, the courses for kids or adults. We have the dancing classes, and we organize fairs as well. So in Alliance, you have the teaching, the shows, the movies, fashion. We have also the Campus France officer to promote higher education in France.
a media library, a translation department, business, gastronomy, and of course, language courses. And all that consists of a whole ecosystem of soft power. So inside the building, we're having all those different components that are key to develop a coherent soft power approach. So let's talk a little bit about civic engagement. As we say, the Alliance Française is a local organization. So you have to imagine that to open an Alliance Française in the world, it has to be people from the country that decide that they want to open the Alliance Française. It cannot be forced, of course. But what I mean by that is like you need to have people who want to open an Alliance Française and to constitute an organization, an association, for example, with statutes. And those statutes have to be as close as possible as the status, the model status that we have in Paris and France that are originally the Association Loi 1901. This is the name that we have in France for that, which is the model of non-profit organization. And this model is trying to, we try in every country to find the closest model to that. And from there, we're building the Alliance Française. So the Alliance Française is an association, it's an NGO, and we have a board, we have members, and in the board, we have a president. Dr. Jincha used to be president of the Alliance Française of Bengal for many years and did a lot for the development of our institution. We have the vice president, we have the treasurer, secretary, and we have members of the Alliance Française. So it's really not only about I would say clients, it's more about members of a non-profit association that share a common goal. It doesn't mean that we don't have clients for some services, but the idea is like we work as a democratic structure. And of course, we work in total cooperation with the Thai local authorities, the Thai cultural institution, the local NGO, the French operator, and the French embassy. Here on the left hand, you can see Kun Aryabanomyong, which is a new president of Alliance Française Bangkok since June 2022. So democratic system, how come? Well, first, let's remember that the Alliance is a non-political and non-religious organization, and it's a non-profit organization. So non-profit doesn't mean that we cannot get income from our activity. It just means that the income that we get from our activity will be used to pursue the objective of the institution. The members of the Alliance Française have the right to vote, and we're having a general assembly each year. And the General Assembly, once in a while, will be the General Assembly where we elect a new board. And for example, the new board and the new president have been elected in 2022. So the idea is like the decisions are taken collectively. We have representative of the members of the association who are the members of the board, and the decisions are being taken with the board, the French embassy, and the managing team of Alliance Française. We also have strong local connections, and this is very important in terms of soft power, to have strong connections with the local and cultural and educational institution. We cooperate with the universities, the Thai universities, the Thai schools, and the Thai cultural institutions such as the BACC here on the picture and Chulalongkorn there. We cooperate with the artists and the teachers, local artists and teachers, with the students and the public, with the diplomatic missions, the cluster unique, National Institute for Culture, and with NGOs and international organizations. So, one of the difficult things sometimes with the soft power is to
face the fact that the public sometimes has a specific image of the country and maybe you want to renew that because you don't want the same old cliche, and it's kind of a challenge to be able to renew the image and the software of a country. So just like we saw, this is the typical image that we have when you think about France and its soft power. But this is maybe some of you have heard about the festival La Fête. This was the very famous French festival organized by the French embassy during more than 10 years. And in this festival, we had the movie festival, we had the concert, we had the hip hop, we had the gastronomy, we had the visual art, fashion. It was a whole ecosystem as well of different arts. That was very popular, and it received really like a great feedback from the audience. But at some point, you cannot have the same festival and the same artist over and over again. Even if you renew the artist, even if you renew some key ideas, then you will still stay stuck maybe in the same cliche. So this is why, for example, the French ambassador launched in 2023 the Year of Innovation, the Franco-Thai Year of Innovation. The idea here was to promote to go beyond the cliche, I would say. France and Thailand are very well known for gastronomy, tourism, but there is more about it. There is something we could like also promote in order to expose the fact that our countries have a strong assets in terms of innovation, and not only innovation, science innovation, of course, but also innovation in terms of food, innovation in terms of arts, education, etc. So the Year of Innovation, by the way, is still on, and we will be closing the Year of Innovation at Alliance Française on the 25th of November. That will be a day full of activities. We will have a fair of innovation in the morning that will open from 10 to 3 approximately. At 11, we'll have a great show about the history of Thai and France, a musical and visual show with 2 French artists. And we will also have some games where you can win many prizes. So I encourage you to come and visit us on the 25th. So you can see that the software is not only about arts and culture, it is also about innovation. So to conclude, I would like to mention some new objectives, which are a little bit new in terms of soft power also when you think about it, because these are common issues that we try to address together, and France has been like really working on that for the last month and years, and for years more. One of them is the higher education. The mobility is increasing around the world, and France is actually the 6th country in the world to welcome international students. We have about 370,000 international students coming to France in 2022. But the objective is to reach 500,000 students in the future. For that, we're going to simplify the visa procedure and deliverance. We're going to double the number of lectures in English and give more French lessons, and improve also the reception of foreign students in universities, and improve overall communication with Campus France, and not only that. And hosting students is a great tool of soft power. Of course, because when the students go to a different country, well, first of all, they will be exposed to the country much more, to the culture of the country, to the also the science of the country. And when they come back to their own country, they will be familiar much more with France or Thailand or England or whichever country. And this is a good tool to have grants, for example, to try to attract those students to our country, and so then they can continue to promote the country they've been studying in when they are back in their own country. For the environment, which is a very important topic, we have the concept
of one health approach, which is something France is very engaged in. The idea is like we should be aware of the interconnection, more aware of the interconnection between health, humans, animals, and environments. So this is a key, I would say, approach that, especially in the context of the recent pandemic, that we need to be aware of the constant interconnection in terms of health on the planet. Air quality, Alliance hosted recently an experimentation of the Air Paris company, a French company, who produces sensors to control the quality of air, and we're very proud to participate in that project in order to give better tools also for the authorities, the public authorities, to improve the policy in terms of air quality. We have the Paris Agreement of the COP21, which was very important. Paris and France has to continue to be very proactive and to promote the Paris agreements and to be exemplary in that field. There is the One Planet Summit that will also take place again soon. And overall, we're trying to reduce the footprint for Alliance Française. Also, we're working currently on how we can try to reduce our footprint with installing solar panels or reducing the energy usage in the building. So this is something we should all contribute to. Gender equality is an important topic. France supports the right of the LGBT plus community. The French president designated the first ambassador for the rights of the LGBT plus people in October 2022, which is something quite new and important. And France supports the women empowerment in education, work, diplomacy. And in last years, the French embassy and Alliance were also very active on the forum Gender Equality with UN Women, Thai authorities, and the Embassy of Mexico. The Olympic Games is obviously a moment we're all waiting for, which is, of course, to encourage and practice sport, but this is the occasion to promote sustainable development and inclusion. The Paralympic Games, and Thailand has been so active on that. This is a great, I think everybody can feel so proud to see, like if you go to Rajamangala Stadium, for example, there's big posters of sportmen of Paralympic Games. And so there is a great promotion here, and France is want to promote that as much as possible as well. So it's definitely something we're working on. And it's also a way to promote Paris and its historical venues, because the opening ceremony, for example, will be for the first time on the river Seine, which would be something unique. And we also hope that despite all the sad moments that we've faced in France and in Paris for the last year, this will give like a great image of Paris to worldwide. So that's all for me. I hope that you enjoyed this presentation. I'm a little bit sorry if it's difficult to follow when you're talking straight ahead for 1 hour on the internet, but I also hope that give you a few ideas that you could maybe implement, develop, and I'll be very happy to receive your question or to welcome you at Alliance Française to continue the discussion. Thank you very much. ขอบคุณมากนะครับ ครับ และที่จบไปนะคะก็เป็นการประกาศหัวข้อ The Law of Soft Power and Civic Engagement นะคะ A Case Study of France โดยมิสเตอร์ซินแวนบาโนซึ่งเป็นผู้อำนวยการสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพนะคะซึ่งก็ท่านก็นำเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Case Study ที่ฝรั่งเศสมาเล่าให้เราฟังกันนะคะว่าการขับเคลื่อน Soft Power นั้นทำอย่างไรบ้างนะคะมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมที่มันจะสอดแทรกอยู่และจะแสดงพลังซอฟต์พาวเวอร์พลังสร้างสรรค์ออกมาได้หรืออย่างเมื่อสักครู่ที่จบไปเรื่องของโอลิมปิกเกมการกีฬา
การเปิดพิธีโอลิมปิกเกมก็สามารถที่จะสอดแทรกเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะจริงๆเขาสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์ไปถึงระดับเด็กและเยาวชนเลยนะฮะไปถึงการศึกษาในระดับต่างๆแล้วก็เป็นการรวมกลุ่มกันของนักเรียนนานาชาติที่โอ้โหมีเยอะมากเป็นระดับ6ของโลกเลยทีเดียวโรงเรียนนานาชาติที่ฝรั่งเศสนะครับเพราะว่านั่นคือการผสมผสานกันหลากหลายวัฒนธรรมจริงๆแล้วก็สอดแทรกวัฒนธรรมทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเข้าไปให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นนี้ด้วยนะครับค่ะและในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณมิสเตอร์ซินบานบราโนมากผู้อำนวยการสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพเป็นอย่างสูงนะคะค่ะแล้วขอย้ำกับนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้านิดนึงนะคะก็คือเรื่องของการที่ในแต่ละวันที่เรามีการจัดกิจกรรมทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะในเอกสารได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้าและในแต่ละวันค่ะเราก็จะมีจดหมายข่าวที่จะมีการสรุปการเสวนาการสัมมนาในแต่ละวันด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะก็อยากจะฝากย้ำนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าทุกท่านรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะอยากให้ทำจริงๆกับแบบประเมินของการจัดงานสถาบันวิชาการพระปกเกล้าครั้งที่25ในครั้งนี้จะมีแบบประเมินให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้เข้าไปกดคลิกแบบประเมินของเรานะคะรู้สึกจะอยู่ด้านล่างมุมซ้ายจอนะครับหรือมุมขวาจอเนี่ยมี2ด้านนะฮะคุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับต้องมี2ปุ่มนะฮะ1คือประเมินแบบสอบถามอันเนี้ยใครประเมินก็เดี๋ยวรอลุ้นของที่ระลึกนะครับที่จะมีแจกให้ตลอดเวลาในการร่วมเสวนากับเรานะครับรวมถึงอีกด้านหนึ่งคือใครมีคำถามเดี๋ยวเซสชั่นต่อไปจะใช้ตัวนี้อย่างจริงจังแล้ว Q&A นะครับใครมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาระหว่างการร่วมเสวนาวิชาการของเราก็สามารถร่วมแสดงความคิดความเห็นเข้ามาได้ด้วยนะครับค่ะและลำดับต่อไปนะคะจากนี้ขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่เวทีการอภิปรายมุมมองและประสบการณ์จากต่างประเทศในเรื่อง Role of Soft Power and Citizen Engagement ค่ะโดยช่วงนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากดร.ชิงชัยหานเจนลักษณ์ประธานกรรมการจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่15เป็นผู้ที่ดำเนินการอภิปรายค่ะและพิธีกรที่ต่อไปนะครับเป็นผู้ว่าตำรวจรามาจากปตทรุ่น13ด้วยนะครับเราแล้วส่งต่อให้กับท่านดร.ชิงชัยกันเลยครับขอบคุณนะครับก็อยากจะสรุปที่ทางซินแวงบาโนได้พูดถึงนะฮะคือ I think well, I will continue in English. He just mentioned important milestone occur in France in the past, impacting and strengthening soft power activities, as well as current aspect of soft power, such as gastronomy, movies and cartoon, fashion, and books. You know, for books, I think some of you might have heard of this book called Le Petit Prince. This book was translated into several languages, including Thai. We call เจ้าชายน้อย Then finally, he used network of Alliance Française to illustrate soft power promotion. So as he mentioned, he would be ready to answer any inquiry. Now, let me move to the first panelist. We have the honor to have Ambassador Angela Macdonald, Dr. Angela Macdonald. She's come to us with a full experience in soft power. She graduated with PhD degree from University of Sydney, Master of Law from University of Wellington, Victoria, Bachelor of Arts, Bachelor of Laws, University of Sydney. So she has been around, and she had good experience also in one of the ASEAN countries in KL, and most importantly, she has an experience in this country which is now under control of Taliban. But she was there when it's still, under the so-called neutral government, Afghanistan. So I just would like
to without any I would like to give the floor to Ambassador Macdonald. Please, Ambassador Macdonald, the floor is yours. Thank you so much, Dr. Chingjai, and welcome all of you. I'm very honoured to be here and join a distinguished panellist with the Finnish ambassador, and to follow from Sylvain, talking about Alliance Française in particular. I'll give an Australian perspective and more of a direct government perspective. And the précis that KPI wrote, which had some specific examples in the conference rationale, I couldn't agree more that cultural power, soft power, is integral to how a nation state is perceived. And a country can project soft power through the entertainment industry and through creative economies, of course, through symbols such as the flag, through images, and Sylvain talked a little bit about this. Some of them are cliches, but some of them are very useful cliches, and I have my useful cliche here, Jingzhou, a very recognisable symbol of Australia, an image that when you see, you immediately think of Australia. So there may be an image of Bondi Beach, of some other perception of Australia, the Opera House, the Harbour Bridge. So those images and symbols are incredibly important parts of how we present ourselves. I'd argue too, and I'm sure you'll all agree really, that we also present as a country through our reputation, our values and our lifestyle. And Thailand and Australia actually share a lot in how we can and do present ourselves in terms of lifestyle. And I just wanted to pick two examples here. The first, food. Very much Thai food in Australia, but Thai food globally, so well recognised, identifiable, adored. Everybody loves it. It's very much part of how Thailand presents itself. It's also been captured and used within Australia very much. And David Thompson, a famous Australian chef, identified and thought through, worked out a lot of the recipes from Thai food and brought a lot of it to Australia. And now any Australian restaurant will use coriander or lemongrass or a green curry paste in its daily menus, not just a Thai restaurant. So this the way this cultural integration occurs that actually strengthens bonds between our countries is an incredibly important part of the soft power. Another aspect of food for Australia, and this has been increasingly prominent in recent years, is the use of Indigenous ingredients, whether it's wattle seed for ice cream or black pepper from local plants. And really that starts to tell a story much more about a more complex modern Australia that has an ancient history of 60,000 years of continuous habitation by Australia's Indigenous peoples. And I guess that's part of the value for a government in harnessing soft power, is it goes beyond symbols, it goes beyond an image, and it starts to tell a story about our country and how we present ourselves to the world. For fashion, I'll use a Thai example. Queen Sirikit, very well known, Her Majesty, and in terms of her promotion of Thailand's soft power, Her Majesty visited Australia in 1962, the first foreign monarchs, non-English monarchs, then to visit Australia. And she was very famous immediately for the fashions that she wore and the way she presented herself and her beauty. And it was a very prominent theme of her visit, of the royal visit, including on Australian magazines such as the Australian Women's Weekly, the sorts of fashion that she brought. At that stage, yes, there were Thai silks and Thai fashion, but she also brought the best of Paris fashion, as you know, through Pierre Balmain and others, in how she presented a sophisticated metropolitan image of Thailand when she visited Australia. And you can see some of those stunningly beautiful
costumes, dresses in the Queen Sirikit Museum of Textiles here in Thailand. So the nature of how she has presented over the time Thai fashion from French fashions and the use of Thai silks and Thai fashion is clearly a huge evolution in how Thailand presents itself. And it's hard to think of Thailand as somebody who has been in the country without thinking about Thai silk and how it's used, Thai fabrics, Thai weaving, whether it be from Isan or other parts of Thailand. And so it becomes a much richer fabric of the story of Thailand, the ethnic minorities, the different regions, the different cultural traditions here that start to tell a story about Thailand internationally. And so it has a cultural value, it has a storytelling value, and of course it has an economic value. And that can be very important also as a country faces the world stage. And my other prop, which was not deliberately so, but I do have a Jim Thompson notebook here, similarly a very important representation of Thailand internationally. Australia and Thailand, I think, are lifestyle superpowers, actually, very much, it's not just artifacts or visual images, but how you live in these countries that become such an important part of the attraction of the country. Australians love travelling to Thailand, even though we're an island ourselves surrounded by beautiful beaches. Australians love beaches, they love the Thai smile, the amazing Thailand, the service, the friendliness of people. It has a very rich connotation, and Australians have a great affection for that lifestyle superpower nature of Thailand. And as the Australian ambassador, I would of course argue that Australia has a similarly impressive lifestyle superpower aspect to our soft power. So again, I would like to think it's the friendliness of the Australian people, freshness of the environment. Sylvain talked about sustainability and the importance of sustainable development, fresh air, the integration really of the environment and natural beauty within even our metropolitan cities. Australian cities are frequently rank in the surveys of the world's most livable. So we draw that together to be part of the lifestyle that I guess Australia represents. And so an idea of projecting modern Australia is much more than about a symbol or an image. An image can be incredible attention and an immediate identifier, of course, of a country, and whether it's a kangaroo or the wattle, or whether it's a Paspaley pearl of the sort that I happen to of our country and attract attention and can immediately link back to our country. I did want to Recording in progress. And I'd just like to talk about two of those elements, and it will hopefully bring us back around to this idea of soft power and citizen engagement as well. So firstly, that institutions are important in these representations of country, representations of our nation. And secondly, that citizen engagement and how we live up to our values as a country and how we represent them and live them in our daily lives are also important aspects of our soft power. So, and I guess to link those two together, it's actually that a citizen's faith in the institutions is as critical to their strength as well. So
our institutions, whether it be the judicial system, whether it be police forces, whether it be our institutions of accountability, for example, the Ombudsman or the Electoral Commission, the National Human Rights Commission, whether it be our Parliament, our government, all of these institutions of government are an important part of who we are as Australia and how we present ourselves. And there are some more amorphous parts of these institutions which are part of that overall narrative: transparency, accountability, and the strong rule of law. And how we, as citizens, actually are not compelled or mandated to accept some of these aspects of our governance arrangements, but actually that we put faith as citizens in these institutions because they're important to who we are. So just a couple of examples that I thought which sort of show how Australians use this, and the Australian government, that very much about our engagement and our faith and belief in our institutions becomes an important part of who we are. So one is, might be surprising for some of you to know that Australia does not have a Bill of Rights. So there's always a live debate in Australia about whether or not we should constitutionally enshrine a Bill of Rights. We do have pieces of legislation from Racial Discrimination Act, anti-discrimination legislation, which are powerful pieces of legislation passed by the Parliament, but not a sort of a positively mandated Bill of Rights. We rely on our respect for each other within the community. We rely on this legislation, yes, and we rely on the common law that are inherent in our legal system and in how we protect people's rights. So it's a much more hard to grasp set of not just documents, but responsibilities that we share towards each other, which create this sense of who we are and the responsibilities we have to each other as citizens. So the institutions and how our faith in them as citizens becomes an important part of how Australia presents itself. I think a second aspect, and to pick up the theme of citizen engagement that I know Sylvain ended with. So one is that we need citizen engagement. Well, we don't need it. It actually does create soft power. So soft power is not necessarily created by government. It's created by the citizens in how they represent themselves, how they think about themselves as Australian, the values that they embody. How Australians act overseas becomes an important part of how people perceive Australia and perhaps the soft power that we can have. Obviously, in a world of social media, and we think about channels of communication, it's very rare, well, for a country like Australia that has a free, open media, government messaging is one of a multitude of messages that comes through about what is Australia and how do we present ourselves. Now, absolutely, we focus on social cohesion as government policy, and to think about multicultural Australia and the sort of successful multicultural society that we want to be, and government policies are important. But so much of our representation of ourselves and the story that we tell about ourselves is told by our citizens through film, through stories, through novels. But also through social media itself, through influencers, through people's interpretations, through their own social media accounts. So this is something that's not directed by government, it's not mandated by government, it's not controlled by government. We couldn't even if we wanted to, and we definitely don't want to. But I guess that broad set of representations and messages and understanding of what it is to be Australian and a sense of identity and how that's projected internationally is a part of our power that can be harnessed by government. And as we think about then as Australia,
it's not just as a conglomerate of citizens, but also then the nation state of Australia and how these perceptions of ourselves and our values become part of who we are. The other aspect of, in addition to projecting these images from citizens also create and give life to the values that are important to us and are part of then that broader story about Australia that we tell internationally. We're always proud, for example, about in relation to gender equality, that South Australia, even before Australia became a federation in 1901, before we became a country, a nation state, South Australia was the first jurisdiction in the world that gave women the vote in the 1890s. So that activism from Australians, well, South Australians at that point, but then Australians as a country, we gave women had the vote from 1901 when Australia became a nation, becomes again an important projection of who we are as a country and how we present internationally. Those values are often generated similarly by citizens and how we react. So a free and open media is one of those, the stories that we're able to tell, where journalists can travel, how they can tell the story, and then how their rights to are upheld becomes part of the life, not just the lifestyle, but the values and perception of Australia in how we tell it. Another particular example that I'd like to draw on in the Australian context is our marriage equality legislation, driven by citizens. It was an unusual process in Australia. We don't usually have a plebiscite, as it was then, where a specific question was put to the Australian people on a specific issue, and the Australian people voted directly that in favour of marriage equality, which then became went back to the Parliament for the Parliament to pass legislation and enshrine in legislation same-sex marriage equality, so that LGBTQI citizens who wish to marry could do so and have that recognised by the government with all of the benefits that accrues. It was a good example of people power and that citizen engagement, the stories that people told to each other, to their families across generations, really generated a lot of the goodwill and the belief that this was an important aspect of our country, of our society, that we wanted to ensure was enshrined in legislation. And then it went back from the people, from activists, from families, from citizens, went back to the Parliament to be turned into legislation. You could say that this was more recent than perhaps ideally people might have liked, and I think there's a case. This was passed in 2017, and you can make a case that that's late in the scheme of things, but nonetheless, it was passed with goodwill and commitment from the Australian people, and that became an important part then of how we can add this aspect of that value of equality and recognition of others and the responsibilities that we have to our fellow citizens, to our sense of values and who we as Australians are. So I'm conscious of the time and that Jyri will have much more to say from a Finnish perspective. So I can end there, but I just wanted to, from an Australian perspective, just to recap, symbols are important, symbols of our country in representing our country. Images are valuable and can bring people to a sense of what the country is, that our sense of the stories that we tell about ourselves can change over time, whether it's ingredients in our cooking or the fabrics that we use for our clothing and how we display that internationally. The lifestyle, I think something that Australia and Thailand share in terms of being lifestyle superpowers, is valuable to the story that we tell about ourselves. And then for Australia, our institutions, our values, and how we
how those underpin the kind of society we are and the kind of nation that we want to be. And that is often driven by citizens themselves, becomes a really important part of modern Australia and how we project ourselves internationally, and part of, in my view, the soft power that Australia is able to demonstrate. I'll leave it there. Thank you so much. Thank you, Ambassador Macdonald. And perhaps we can move on to the second panelist. Well, I have the honor to introduce Ambassador of Finland, His Excellency Jyri Järviaho. And I have known Finland perhaps through son of my former boss, Dr. Kongkitti. And he really believed in the Finnish education system. And as already mentioned by Ambassador Macdonald, the role of government is very important. You know, in Australia, you call it under or the kangaroo country. It had a strong support of the government for citizen participation. You know, the multicultural country and the kind of the federal government regime. So it helps to keep Australia moving along. Now in Finland, I would like to hear a bit more about the combination of soft power and hard power, which I think Ambassador Macdonald mentioned about political institutions, you know, the electoral system. So let we hear from Ambassador from Finland how Finland is doing, especially in the educational system. May I give the floor to Ambassador Järviaho. Please, Ambassador. Thank you very much, Dr. Chinchai, for your kind introduction. It's a great pleasure for me to be here with you, all of you, this morning, discussing about soft power and citizens' engagement. I enjoyed very much hearing my colleague Angela speaking about Australia and soft power and relations also between Australia and Thailand. And similarities as well between the countries, and also the keynote from our colleague from Alliance Française, Sylvain Bano. That was an excellent intervention from him as well. So from our point of view, of course, soft power is extremely important for Finland, as for, I suppose, for all countries in the world. If you ask a Finnish person what do they think about Thailand, I think you would get quite positive answers from Finns, relating, of course, to friendly people in Thailand, sunny beaches, and culture, and excellent food in Thailand. So many nice things that Finns would love in Thailand. And obviously, this is one of the main holiday destinations, beach holiday destinations for Finnish people, all in all. So Thailand, in that sense, is well known in Finland, and Thailand's soft power is a valuable asset for Thailand in that sense, also in Finland. But talking about soft power, as I mentioned, it's extremely important for especially for smaller countries, since
Sorry, technical problems. But now I should be back. So Finland, a country of 5.5 million inhabitants, is a quite a smallish country in Northeast Europe, and therefore, of course, everyone understands that we don't have any possibilities to use, let's say, hard force. We always rely on soft power in that sense, of course, trying to encourage and sort of attract influence in that sense. Of course, we are part of the European Union, and as part of the European Union, of course, uses sometimes harder power as well, like sanctions. But obviously, in that sense, we are not alone at all. But soft power means a lot for countries like Finland. We think it also in the context of public diplomacy, how our embassies, how our foreign offices work on in these issues. We follow quite carefully country image, how our country image around the world develops. We even call it the country branding in that sense. So that all relates to, from our perspective, it relates to soft power usage around the world. We understand that this is quite important for all countries, since countless decisions in various aspects of life are made after people know about the reputation of countries like Finland. The better our strengths are known around the world, the better Finland and Finns fare from the perspective of our political and commercial interests also. Country branding or promoting the country image refers to strategic advocacy, marketing and communications, through which target groups' knowledge and opinions and ultimately decisions are influenced. Successful country image projects help all those who are engaged in fostering Finland's international connections. It also promotes Finland's success in political, commercial, cultural contexts, and we have noticed that it's extremely important also in the commercial terms. So even business decisions are sometimes made based on country image or brand of a country. Country branding is a long-term work. People have quite permanent images of countries, so you need to have quite a long-term sort of plan how to work on the image. Our work is guided by Finland's country branding strategy, which we developed in 2017, some time ago, and according to our plans, Finland is a well-functioning and solution-oriented country where education and knowledge and skills are among the best in the world, and for the nature as an important resource. Finland's country image is promoted under the leadership of the Finland Promotion Board that consists of representatives from the companies, from public administration, from ministries, and also from NGOs and third sector representatives. Ministry of Foreign Affairs, of course, and our embassies are part of this promotional work. I suppose Alliance Française is an example of good example of French promotional soft power work, but in our case we don't have such institutions too many. We just have embassies and we of course work on all those issues quite keenly. Of course, we are promoting all this work together with all kinds of stakeholders from Finland and abroad. Of course, our citizens participate from their part, and we work together, of course, closely with our Nordic colleagues, Nordic countries, and also European Union partners. Then maybe just to highlight the importance of social media in influencing the opinions. Of course, we understand that today around 5 billion people or even more communicate online daily basis,
and different views compete among themselves through the social media narratives, which are the main platform for the distribution of different kinds of news between people, including fake news and let's say post-truth issues as well. So we have to be able to deal with that as well, be there, present in the social media. Obviously, that's extremely important. And of course, we try to influence through our let's say public diplomacy and the social media accounts the different opinions of the governments and of the people abroad. I just recently looked up some of the social media influencers accounts in Finland, and there are names that I'm not aware. I don't know these people at all, and they have millions of followers, which is quite interesting. And this development, of course, around the world is everywhere, but seems like social media influencers is something which is extremely important for countries to notify. Then, as Dr. Jinchai pointed out in the beginning, we have of course, some of the sectors and issues that in Finland that have received quite good, let's say, international reputation through different international rankings mainly. So the international rankings seem to be quite well notified around the world, and many of these rankings, Finland is ranking quite well. Talking about education or happiness, low corruption, nature, sustainability, issues like that. For instance, here in Thailand, I sometimes think that there's a saying that your reputation precedes you. And when I go to places and meet people, they many times they bring up the Finnish education system, which is quite well known of its quality, but sometimes also the happiness. Finland's ranking on the happiness report, World Happiness Report. We've been the #1 since 2018, 6 times in a row in the World Happiness Report. We are ourselves a little bit surprised always. Are we really so happy? But I suppose we are. We are. Why shouldn't we be? We have so many issues to be happy about in Finland. Obviously, nature being one of them. We have clean environment. We have good nature. People can easily access it. We have good institutions that we can trust. There's a low corruption. We can trust our police. We can trust our judiciary system. And then we have a good healthcare system, social protection also. So people have nice, good life expectancy as well, quite healthy lives in that sense. So many issues. Our democracy is functioning well. It has a long tradition already. So many issues bring us, I suppose, quite happy in that sense, and compared to many others in the world. Then again, about the education, Finland, of course, was regarded as having best education system in OECD PISA studies in early 2000s. Since then, our rankings have not been at the top of the PISA surveys, but currently we think that our strengths are more on the educational and competence, particularly tied to skills of the future. When we think about digital competence, critical thinking, creative applications, problem solving, issues like that, our students are still extremely strong. OECD PISA survey is done as we speak, actually, and supposedly will be publicized again towards the end of this year. The last one was done in 2018. There are, of course, other comparisons on the let's say education field.
if we talk about Global Innovation Index, Finland was number 9 in that. Then Digital Economy and Society Index and Human Capital, we were number 1 in 2019 to 2022. Then, of course, extremely important is Media Literacy Index, where we were topping the list and number 1. So people were able to realize and read the media critically, which is extremely important in these days. And then there's a study on the OECD talent attractiveness. This is important for Finland as for many other countries to attract, let's say, entrepreneurs, highly skilled workers, and also students to our schools and universities. The survey was among the 38 OECD member countries, and for entrepreneurs, Finland ranked number 11. For highly skilled workers, number 14, and for students, number 16. So we are not on top of that list. So we could definitely do a little bit better. But the way this was investigated was to search for different fields like family life, skills development, quality of life, income level and taxation, quality of opportunities, and future prospects. And Finland was strongest on the family life and quality of life as such. So that means that if somebody is attracted to come to Finland to study or work, they can find a life-work balance quite well, and there's plenty of opportunities also for the whole family and good schools and so forth. So it's a kind of overall picture in that sense. Then also functionality and well-being has been well regarded in Finland. For instance, political and civil rights in Finland are regarded well. Stability of the country, social justice and equality have been extremely important issues in Finland. And our current government has more women than men actually in the government. So this has been an issue for some time in Finland, that there's quite good equality in political terms. And political participation as well in Finland. As Angela, my colleague, pointed out, Australia was the first probably to give women the right to vote. Finland was quite soon after that, in 1906, giving women the right to vote. So there's a long tradition of equality in that sense in Finland. And obviously then nature and sustainable development. We are ranking quite well on the, let's say, UN Sustainable Development Goals, achieving. We were ranked number 1 as a country on achieving the Sustainable Development Goals, and of course, climate issues and nature as such are so important factors in Finland that not only our government, but also cities, companies, citizens, NGOs, all are participating and aiming for climate neutral future. So that's certainly a key issue for Finland in coming years and already today. Then I maybe like to tell you a short story which relates to I think about education, social justice, and equality. It's a story of a girl who was born in Finland in 1985. She was born in Helsinki, but spent her childhood in one of Finland's small towns. Coming from a typical working class family at that time, she faced, of course, challenges and realities that many working class individuals experienced. Quite poor in that sense, the whole family. During her early years, her parents actually separated because of father's struggles with alcohol. Afterwards, she grew up in an LGBT family with her mother and her female partner.
which was not that common at that time in Finland. Growing up in humble background and a rainbow family had its difficulties, particularly during the recession of the 1990s in Finland. However, she was able to attend school like any other child in Finland. Her teachers provided great support, and the Finnish welfare state ensured assistance during her early years. She engaged in activities organized by local youth services and church groups. And despite the limited means, her everyday life was filled with love and safe, normal routines. She became actually the first person in her family to graduate from high school. Afterwards, she took 3-year gap years and worked in various odd jobs, experiencing periods of unemployment as well. She had a wage subsidy job in a municipal youth service, which sparked her idea of applying to university, which is actually free of charge in Finland, as all the primary and secondary schools are as well. In 2007, she was accepted to study public management and administration at Tampere University to support herself. She took different jobs, including working as a salesperson in grocery stores. She became the first person in her family to graduate from university in 2012 with a bachelor's degree, and later in 2017 as a master's degree in administrative science. While student, she started participating student and youth political activities more actively, finding her way to work at the city council later on. This led her further to our national politics. This very normal Finnish young woman is Miss Sanna Marin, who was our previous prime minister. So she became the youngest serving prime minister at the age of 34 in 2019. So I think that gives quite a good example of social movement in Finland, the possibilities and the equality in sense of social standings, but also equality as a woman and men, and many other aspects of the Finnish society. After she became a prime minister, of course, she got quite a lot of attention. We have actually investigated that in 3 years' time, Marin was mentioned with the Finnish, with the foreign media about 195,000 times. During the same time, our president, Sauli Niinistö, was mentioned 156,000 times. On social media, last year, she was mentioned 1.6 million times. Her visibility sort of extends beyond the traditional political sector as well. Her life was interesting for the media. Her profiles were published in BBC, The Independent, Vogue, Daily Mail, that have tens of millions of readers. Even the, let's say, media scandals which she had during her premiership, the views from abroad were quite positive. There was, for instance, a video from a private party where she was dancing quite wildly, which caused kind of a media scandal in Finland, and similar things. But all those issues were viewed positively, mainly from abroad. So even one person can have quite a strong impact on country image in many ways. And I think she had that. Even though we had elections in this year in the spring, and her coalition lost the election, and we have a new government now in place in Finland. Then another issue that has attracted international attention quite much is Finnish application to North Atlantic Treaty Organization, NATO membership. For instance, we had investigated with 10 different countries, and seems like mostly it was evaluated positively in many of the countries. Obviously, countries like in Russia, they see it more negatively. We understand that. But more or less on other countries that were investigated, like US, UK, Germany, Japan, India, Brazil, Turkey,
South Korea, China even had positive views on our membership. And then maybe just shortly about, because I've been going through different comparisons here, maybe one more comparison. Kind of a company called Brand Finance is inspecting the global soft power and producing an index on soft power of different countries around the world. It's investigating 121 countries in the world, and its survey includes over 100,000 people around the world. In their survey of soft power, Finland ranked number 22 among these 121 countries. The strong points were Finnish reputation, the governance and people and values, and sustainable future for Finland in their report. Obviously, things like familiarity of Finland was not that well ranked, since we understand that Finland is a small country. It's not known that well in everywhere. The same ranking was done also on Thailand. I think Thailand's soft power index was it was as 41st country on this list. Especially Thailand did well on the familiarity of the country, since Thailand is extremely well known, so at least in Finland and probably many other countries. And then cultural and heritage and people and values were quite well regarded in Thailand. And then maybe just one important issue which I would like to also raise up when we talk about soft power. From our perspective in Europe, we think that European Union is actually probably historically also one of the strongest soft power institutions in the world. And we can see this through the attractiveness of European Union and its values in the European countries. Of course, my own country as well saw European Union as very attractive from the business point of view, but also from the point of view of its democratic values, and the values of all EU countries. And we joined the European Union in 1995, together with Sweden and Austria and so forth. So this has been for us extremely important step, and it has changed Finland and Finnish attitudes, and also changed some of the laws in Finland for better, I think. And so important to work together in the European area with the European Union, be part of the bigger picture in that sense. European Union also is attracting countries in the East. EU has an Eastern Partnership program where EU is providing funding and support for many of the Eastern partners, including now, of course, Ukraine, Moldova, and so forth. And these countries are aspiring to look possible membership in the EU, including in the Balkan area. So in that sense, I think it's a huge peace process. First of all, it's attractive in many ways towards democratic institutions, human rights, and developing economy as well with the help of the European Union. So in that sense, probably most successful peace and democracy project in the world, I would say, or argue. So probably with these words, I think that was what I had planned to say, and I'm ready to answer questions and discuss much more whatever issue. Thank you so much. Well, thank you, Ambassador. And I think we have learned a lot, especially
myself about the educational system, but what I think is would like to point out, the role of the government, in terms of promoting the educational system, which is work quite well. And you mentioned about the gross happiness index from the World Happiness Report, which, have put Finland always at the top. And, unlike it's a small country, I don't think you can afford the kind of this Alliance Française network, which, so where you're also ambassador to Cambodia, I understand. So you cover 2 countries. Unlike Ambassador Macdonald, I think she only covered Thailand. That's it. So I hope that, you mentioned also about these social media, and you give quite a concrete example of how the lady from the small village became Prime Minister of Finland. And I think that's a very good case to illustrate the gender equality issues, which actually Ambassador Macdonald also pointed out in Australia. So I think we have learned a lot from both countries, Australia and Finland. I just personally hope that we can move along and got some innovative ideas from you to implement by our own soft power committee, which just recently set up under the Prime Minister to look at the soft power and to promote the soft power. And I think we can learn. We learned a lot. I personally learned a lot from both country and 3 countries even. But France, I am quite familiar with, but from Australia and Finland. So thank you so much, Ambassador, and thank you both of you, Angela and and Ambassador Järviaho, and I hope that our path will cross again. So I just move on to the last panelist, which is from Korea, which is quite known for the soft power, and unfortunately the ambassador is not available. So this Mr. Hahm Jeong-Han, the minister counselor, will make a presentation on behalf of Korea, but it will be in a video form, not in the Zoom like YouTube. So I just perhaps give the floor to the technician team to put on this videotape from Japan. Okay? I'm Hahm Jeong-Han, Chargé d'Affaires at the Embassy of the Republic of Korea in Thailand. I want to express my gratitude for inviting me to speak at the seminar on revitalizing democracy, roles of soft power, and citizen engagement. I have had my diplomatic assignment in few ASEAN countries, and since my assignment here last year, I have been fortunate to witness the passion for soft power within Thailand and growing interest in Korea's soft power. Thailand is a nation with a rich cultural heritage, widely known for its cuisine, including pad thai and tom yam goong, its sport, particularly Muay Thai, and its beautiful natural attractions such as Phuket and Chiang Mai. Every year, the countless tourists from around the world visit Thailand, and various aspects of Thai soft power continue to develop in different fields. Particularly in the realm of K-pop, many guests here must have witnessed the popularity of Thai members in globally renowned groups
like Blackpink Lisa, Girl Ideas Mini, and GOT7's Bam Bam. This year, as Thailand welcomes its new government, the National Soft Power Strategy Committee has been established, and the Thailand Content Creative Agency, TACA, was announced. Prime Minister Seta has introduced the vision of one family, one soft power, emphasizing the importance of individual growth and training in the various fields of soft power for the economic development of the country. I recently had the honor of meeting with Deputy Prime Minister Pat Tong-tan, who highly praised Korea's soft power successes. She further expressed hopes for enhanced collaboration between Korea and Thailand, working together to become stronger soft power nations. Hence, I believe that soft power holds great potential as a promising field of cooperation. Beyond celebrating the 65th anniversary of diplomatic relations between our two nations this year, I am confident that it will serve as a driving force for further advancement in our bilateral relationship. So how has ROK soft power developed in conjunction with democracy, and how have these two domains influenced each other? What's commonly known as Hallyu, or the Korean Way, began with dramas in the 1990s and expanded to include K-pop and various genres of Korean content like movies, dramas, games, and comics, which are now shown globally through platforms such as YouTube and Netflix. It's worth noting that Korea's rise as a cultural and democratic force on the world stage has taken place in just a little over 50 years. Since the Korean War in 1950, Korean civil society has promoted the values of liberal democracy and developed its democracy with active participation of citizens. The development of democracy in ROK represents a prime example of citizen engagement. The transformation of Korea into a democratic nation has strengthened its soft power and produced compelling elements. Covering a wide range of creative topics, ROK soft power promoted the country and shapes a positive image of Korean society and people worldwide. The success of Korea's soft power is underpinned by significant government investment in cultural content and promotional policies in the 1990s, fostering creative capabilities through private sector engagement and investment under the values of freedom of expression and artistic diversity. The establishment of the Culture, Sports and Tourism Office within the Ministry of Culture, Sports and Tourism, along with the creation of large cultural facilities such as the National Museum of Modern Contemporary Art, 1986, the National Theatre of Korea, 1988, and the Korean Academy of Film Arts in 1984 are important policy backgrounds that laid the foundation for the Korean way. In the following years, crossing culture borders through YouTube and the internet, the Korean entertainment companies, idol stars like Super Junior and Girl Generation, began to gain popularity as they ventured into regions such as Asia, Americas, and the Middle East. In 2010, South Korea achieved numerous cultural feats with achievements like BTS, hitting the Billboard Hot 100, the movie Parasite, winning the Academy Award for Best Picture, and successful hosting of the 2018 Pyeongchang Olympics. The rapid progress of ROK's democracy and economic growth has been achieved
by a combination of national will and active engagement and investment from the private sector and civil society. As a career diplomat working for 30 years, I personally witnessed ROK's rising global standing and the world's growing interest in Korean soft power. The Korea's cultural reach was symbolized by the phrase, "Do you know kimchi?" has evolved beyond one-way transmission and communication. It now rests on mutual respect, communication, empathy, and interaction, the promoting the positive image and reputation of Korea. As in Lisa's solo music video La Lisa, and featuring traditional Thai clothing, the co-produced film Langjong, and the collaboration with Taekwondo gold medalist Panipa. The cultural exchanges and fusion are fueling the soft power of both Korea and Thailand. With vibrant exchanges and cooperation happening across various fields, I believe that if nations devote joint efforts to enhance their soft power, the relationship between ROK and Thailand, as well as the rest of the world, will become stronger and deeper. Every year, in celebration of the Thailand Songkran Festival, video messages created by various embassies are a good example of this. When you engage in mutual exchanges based on respect and empathy for each other's culture, the true power of soft power will only grow stronger. Starting with today's seminar, I hope that the cooperation between ROK and Thailand and globally mediated through soft power will advance further, the contributing the prosperity of nation and society and fostering respect for diverse values. Thank you. Kokunka. Thank you, Mr. Jeong-Han. I think, well, we unfortunately it's not interactive in a way like the first two panelists. But I think he on this videotape, we should concentrate on the role, and I think this is perhaps is a little the lesson for Thailand is how the soft power interact or influence to shape the democracy and vice versa. As you know, you can hear from the learn from the when he traced back the story of the influence of the soft power. He also mentioned about our soft power committee, which is quite recent. I think it was announced 2-3 weeks ago. No, not even week, 2-3 days ago. And he was proposing the active collaboration between Korea and Thailand in terms of promoting soft power on the international scene. I think there's many things we have already learned from Korea, and and most of you probably heard of Lisa or whoever that become quite well known in the country. I mean, both countries. So I think this probably the essence of the videotape of Mr. Jeong-Han, and I would like to take this opportunity to thank the three panelists: Ambassador Angela Macdonald, Ambassador Jyri Järviaho, and hope to see you shortly. Thank you so much. Then now I think we move on to question and answer. Please stay with us so we may have some questions that I would like to pass on to you. Yes, please.
ครับในโอกาสนี้นะครับต้องขอบพระคุณดร.ชิงชัยหานเจนลักษณ์นะครับประธานกรรมการจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 แล้วก็ขอบคุณท่านผู้อภิปรายทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับและสำหรับช่วงต่อไปนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมี Q&A เพิ่มเติมด้วยนะครับขอเชิญทางดร.ชิงชัยเพิ่มเติมต่อเลยครับ I think the first two questions addressed to Ambassador Macdonald. You know, the first question is how does the current government do differently compared to previous governments in terms of promoting Australian soft power? Please, Ambassador Macdonald. Thank you, Dr. Chingchai. I think first I'd refer to my Finnish colleagues' point that this is a long-term proposition. So establishing sort of the soft power and reputation of a nation takes time, has to be tended to carefully and endures for a long time. So there aren't so many very significant changes when our government changes in Australia. Obviously, policy platforms and positions change, but in terms of the sense of society and the identity of the country and how that's projected internationally, there are also a lot of continuities from the previous government. A particular focus, though, of the current government in Australia is the promotion of First Nations peoples, Indigenous people of Australia, and really incorporating the sense of the ancient history of Australia as part of modern Australia. So that added focus, a much more intense focus on our 60,000 years of habitation of the country and what that means for what modern Australia looks like, both for example, protecting languages, promoting nearly 472 languages are spoken in Australia, nearly 300 of those are Indigenous languages. So that sort of focus on Indigenous Australia and Australians, including through the appointment of Australia's First Nations ambassador, is an important, very specific focus of the current government. Well, thank you, Ambassador. And now the second question is still on you. The proportion of government budget allocated to promote soft power, you have any definite budget or just depending on, you know, the activities? I think it perhaps touch on your budget allocation system, please. That's a very good question. I think I'd distinguish here between, for example, Tourism Australia, which is like the Tourism Authority of Thailand, which has a specific budget for advertising, promotion and marketing with a very specific focus on attracting visitors to Australia. So that is a budget allocation from the central government through each budget to Tourism Australia for that purpose. Much of, rather like Ambassador Jyri said in relation to Finland for Australia, we don't have an institute the same way that France does through Alliance Française, but we do through our embassies and through our government, through our ministers and interactions overseas, have that promotion of soft power through what it is that we do. There are some specific budget lines within the Department of Foreign Affairs and Trade which focus on this, but a lot of it is the harnessing of the broader power of the societies that we've created and the stories that we tell, whether it's through, I suppose, generated content, as our Korean colleague was saying, or whether it's through social media and that sort of communication. So the budget is really through the Department of Foreign Affairs and Trade for that promotion internationally. Well, thank you, Ambassador. Now, I think the next question, I think is probably I would like to ask Ambassador
Jyri to explain a little bit. Because I mean, after all, I mean, Finland is a welfare state. I mean, if we use that jargon. So, in terms of the gender diversification and in terms of what is your social welfare for those who are in the category of diversify. You're not a gender. You're not quite along the traditional or conventional classification. So how you go about it? Diversification. Yes. Thank you so much. Well, as you rightly pointed out, we have a tradition of welfare state in Finland, like our Nordic friends as well, Sweden, Denmark, Norway, Iceland. So we have developed that throughout our history since the Second World War. It's taken quite a time, of course, but we feel that it's been extremely important for us in the perspectives of not only gender equality, but equality in social terms. And of course, the backbone of the whole system is our education system, which is free of charge from the primary to secondary to university level. All levels are free of charge for Finnish people and students and children. And our idea on behind the education system was always from the beginning that it has to be equal. It has to be equal to all of our citizens living anywhere in Finland. The idea is that the closest school to you is as good as any other school. So this was an extremely important principle we started building on, and obviously very much is linked to teachers. The teachers are the backbone of the school system. They are highly educated. They all have master's level degree from the university, and they also have autonomy on the way they teach in our schools. So it's not the system is flexible in that sense. Of course, the curriculum is given from the Ministry of Education in Finland to the schools and local authorities, but the teachers have a lot of autonomy how to implement that the best way they can for their students. So those are quite important issues. The welfare sense is, of course, a manifold question. Is like not only the education system, but also how to support those that are in trouble in our societies. The principle, of course, has to be that no one is left behind. We have a reasonable, let's say, welfare benefits if you are unemployed, if you have sickness, and even, of course, when you retire, you need a pension. So people can live with these kind of support, even though they might have financial difficulties and struggle. But the whole system supports people's lives in different circumstances wherever they are in Finland. The system is same. So in that sense, I think this, let's say, social equality is also extremely important in our system. But of course, gender equality has gone a long way. We don't think that our system or our country is still totally equal in gender terms, especially on the business side. We can still see that women need more advancement on that side. LGBTQI rights are quite high in our agenda as well, as pointed out by Angela also in Australia. So we are working on these issues, and now none of our societies are perfect, obviously. So
there remains to be work to be done on many of these issues. And of course, as we move forward with the time, different circumstances arrive. There's a war in Ukraine started by Russia. It affected us very much on many ways, especially on the trade. We had a lot of trade with Russia, but that's cut off. And now we are looking for new markets, especially, for example, in Southeast Asia, Thailand including. So those kind of issues arrive. We had pandemic, COVID-19, influencing all of us in the world. So we have to react on issues like that. And so in a sense, we are all together in challenges like that. And of course, climate change is of course obviously one of the key priorities for us and should be for all of us in this planet, where we try to keep the planet for our children and grandchildren and so forth for years to come and decades. Thank you. Well, thank you, Ambassador. Now, if I understand correctly, in your education system, you try to, well, at least you're doing it, that, you have the student to understand and accept this LGBT from the very beginning. And, in our country, the government policy is pushing for that, but the public at large, it's, some is still not quite get it. And recently we have this movie, Mata Radda. I think some of you probably have seen it, and you can see how, the father react when, his son become gay. But this system is, you have the system. What you point out is that you have the system, but you still have to, move a little bit along this idea. And perhaps Australia and Finland, you are closer to this accepting LGBT, people. Certainly, you are much closer than Thailand. We just started, and we just have issue, kind of, legal acceptance, of marriage of the same sex, and it's still, I think it's still in the work in Thailand. But I understand that I think in both Australia and Finland, you already have that, no? How about Australia? You have law that give the, recognize marriage of the same sex. We do in Australia, and only from 2017, and it was there was a lot of discussion and debate, so it was not easy. But can I say I've very much enjoyed watching Mata Radda. It was fascinating. I loved it. I also would comment on the Bangkok Pride Week, for example, which was a really vibrant celebration of all people, no matter their sexuality or gender identity. So I think Thailand, I would agree with Jyri that no country is perfect on this. Everybody is making progress, but I think the celebration of people and their right to be who they are was very evident during Gay Pride Week in Bangkok. And in Australia was very proud to host World Pride earlier this year in Sydney. And it was a good example of where the society that we've created and the human rights that we espouse and the tolerance that we try to live actually had a very celebratory effect and important impact on people, but also a huge economic impact, actually. It was a very successful attraction for people globally to come to Sydney and to celebrate together. So yes,
I'm very proud to say that we do now have same-sex marriage available and as legislated as being available in Australia. Thank you. How about in Finland? I think you have this law of recognizing marriage of the same sex. No. Yes, we have. Okay, And good. of course, it took some time to develop it, That's right. Good. as my Australian colleague said, but we have. Okay, good. Now I think we have a few questions, but the first one is the sustainability of soft power. I think you mentioned, Ambassador Järviaho, about the sustainability, sustainable development, and how you work on this sustainability of soft power. I think I probably understand would go along, together. It's a part of the policy, soft power is just only one instrument. So please, can you comment on this, please? Sure, thank you. I suppose you are rightly saying that it's soft power is of course only partly part of the sustainability of any country, and it's a long-term work always. But the good thing is when you set up a goalpost and you all agree on the same goal, then you can motivate different actors in the society. And this has been the case in Finland, that when we talk about sustainability, climate issues, then it's been so important that all actors understand which is the direction we're moving. And we have cities like, for instance, city of Lahti, 100,000 people live there, have set up a climate target for being climate neutral in 2025 in just over a year's time. So, and many companies, many cities, many organizations have their own targets, and government has own target. So we are all working on the same direction, and that's been extremely powerful in Finland at least. And I suppose it is a soft power because it's attractiveness of the idea. That's right. Good. Well, thank you. I think the next question is probably, when you're talking about to combine all the soft power together, it's rather difficult. But I think perhaps we leave this to the National Committee on Soft Power to look into it. And well, to me, I think you cannot combine, sport and tourism, fashion. You have to do. I mean, there's a different way to go about it, and soft power is not the only tool for development. It's one of many tools. So I think that is probably the message I got especially from Dr. Macdonald. Now, the last one, I would like to ask both of you to talk on about the involvement of the new generation to promote soft power. How they go about, how your country go about it. Ambassador Macdonald first. Very brief. The new gen. The new gen, well, I'm very glad we have them because they're much more adept than my generation at the use of different technologies and different ways of communicating with others. So they already, the generation makes a terrific contribution through how we make that message. You mentioned Lisa before. Rose went to school in Australia. So there's so many people who are already making their mark in the contribution that they're making to a perception of Australia internationally. So I don't think there's any one task. I do think the commitment to sustainability and climate change and the way that that's so heartfelt and ingrained in younger generations' perception of Australia and how Australia needs to be is a really important marker for the contribution that the younger generations will continue to make. But it's almost hard to imagine what the technologies
might be that will allow greater understanding and communication and cultural acceptance between countries, given even what we've seen develop through the last 20 years. So I'm very hopeful and grateful for the work that younger generations are already doing and will continue to do. Well, thank you. Now, Ambassador Järviaho, I understand you mentioned about this digital economy and involvement of, to be sustainable. So this is more or less that to be, the new gen has to perhaps actively involved with. So any comment on this? Yes, you're absolutely right. It's the digital life or digital economy that is so important. Social media, where the young people are active these days. So I cannot follow all the new applications that are coming up every now and then, but obviously Instagram, TikTok, and all of these applications. Those are the ones where our young people are active and they're following. We saw it also in our elections, the parliamentary elections in the spring, that some of the young candidates were active in social media. They didn't have any other commercial items except social media, and they did extremely well. So this is where young people are and what they are following these days. So active involvement from social media is so important, I suppose. Well, thank you, Ambassador Järviaho. And I think we come to the end of the session. Well, I'm keep quite good timing. It's just 5 minutes past noon. So I just would like to take this opportunity to again thank the keynote speaker, Mr. Bano. I think he has gave us quite a good explanation of of how France become the top country in terms of gastronomy. But be careful, Thailand is catching up, and also the fashion and all this. But most importantly, he used network. Alliance Française. I think probably France has the only country which has used this institute. We have Goethe Institute, Germany, and AUA and British Council. But you see, Alliance Française, beyond, it just go beyond it. I know quite well because I used to be the chairman of the Alliance Française committee in Bangkok. And I think this network is quite, but it's enrooted in what you call the Francophonie. Well, Australia, you have Commonwealth, and Finland, you have European EU, you have Union, and now I think you just join NATO. That I think is quite. You see, we have this different idea of how different countries approach to the soft power. And again, I would like to to express my sincere thanks and appreciation to Mr. Bano, the Director Alliance Française, Ambassador Macdonald, the Ambassador of Australia, Thailand, Ambassador Järviaho, the Ambassador of Finland in Thailand, and Mr. Hahm Jeong-Han, with the Minister Counselor and Chargé d'Affaires of the Embassy of Korea in Thailand. And thank you again. ขอบคุณมากครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอบพระคุณทางดร.ชิงชัยหานเจนลักษณ์นะครับประธานกรรมการจัดงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 และท่านอภิปรายทุกท่านนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายที่เราได้เห็นบทบาทของคนรุ่นใหม่กับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะผมเชื่อว่าเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้สะท้อนมุมมองมาที่ประเทศไทยได้ย้อนมองตัวเราด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อด้วยนะฮะ
ครับและต่อไปนี้นะครับช่วงต่อไปเราทั้งสองคนจากหลักสูตรปนป13จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยครับผมตัวสุทธิวัฒน์หงส์ภูธิพัฒน์ครับมะปรางชามาคงอุดมค่ะใช่ครับเราทั้งสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้นะครับกิจกรรมช่วงเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะมีแสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมให้ความคิดเห็นผ่านแบบประเมินนะฮะที่ปุ่มที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจออยู่ในขณะนี้นะครับนี่ครับเราขึ้นเต็มหน้าจอให้แล้วนะครับสแกนเพื่อตอบแบบสอบถามนะครับโดยเราจะมีการสุ่มแจกของที่ระลึกเป็นบัตรสตาร์บัค300 บาทจำนวน10 รางวัลกระเป๋าจากสถาบันจำนวน30 ใบและเสื้อจากสถาบันจำนวน10 ตัวด้วยสแกน QR Code หน้าจอเลยนะครับขอเชิญชวนครับสำหรับในช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการอภิปรายในกลุ่มย่อยค่ะซึ่งจะนำเสนองานวิชาการผลงานวิจัยเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้เกิดการปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ร่วมกันนะคะในการประยุกต์การใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเสริมประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของพลเมือง5 กลุ่ม 5 ประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นที่1นะคะห้องย่อยที่1ค่ะเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยเทคโนโลยีค่ะจะได้พบกับดร.สติธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีระเจริญวัฒนานุกูลอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์สาขาวิชาการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะนายสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ค่ะอาจารย์ปริญญาหอมอเนกคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและดำเนินการอภิปรายโดยนางสาวชมพูนุชตั้งถาวรนักวิชาการผู้นำชำนาญการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าค่ะแล้วก็ห้องย่อยที่2นะคะเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยศิลปะวัฒนธรรมค่ะวิทยากรผู้ร่วมอภิปรายได้แก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณปีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ค่ะอาจารย์ชาลินีสนพลายอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะนายสำลิดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลค่ะคุณนพพลชูกลิ่นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร RBS Group บริษัท Retail Solutions จำกัดแล้วก็ดำเนินการอภิปรายโดยดร.เลิศพรอุดมพงศ์นักวิชาการผู้ชำนาญการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าค่ะครับประเด็นห้องย่อยที่2นะครับส่วนห้องย่อยที่3นะครับเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยพลังพลเมืองครับวิทยากรพบกับผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติคุณธนัทสุวรรณานนท์นะครับแล้วก็มีคุณสิทธิโชคจิตศรีสมบัติผู้ทางประธานสมาคมยุวชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อไทยนะครับและยังมีรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและคณะกรรมการสตรีสหพันธ์แรงงานอาหารระหว่างประเทศภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกคุณอภันตรีเจริญศักดิ์นะครับดำเนินการอภิปรายในห้องย่อยที่3โดยดร.สรัญยุมั่นทรัพย์รักษาการผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้านะครับส่วนห้องย่อยที่4ครับเสริมพลังประชาธิปไตยด้วยวัฒนธรรมการเมืองไทยนะครับมีวิทยากรได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธานีชัยวัฒน์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดร.เก่งกิจกิติเรียงลาภครับคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีนายกสมาคมประมงพื้นบ้านทุ่งน้อยและได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนดีเด่นประจำปีพ.ศ. 2564คุณปิยะเทศแย้มดำเนินการอภิปรายโดยอาจารย์นัชชาพัฒน์อมรกุลรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้านะครับนี่คือหัวข้อย่อยห้องที่4ส่วนหัวข้อย่อยห้องสุดท้ายห้องที่5เสริมพลังประชาธิปไตยด้วยสันติวัฒนธรรมนะครับจะได้พบกับทางคุณอดิศักดิ์พานุพงศ์อดีตเอกอัครราชทูตและที่ปรึกษาพิเศษสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจินทองอยู่คงคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับดร.ชลัดประเทืองรัตนาสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าสำหรับหัวข้อย่อยห้องย่อยนี้นะครับดำเนินการอภิปรายโดยคุณสุพนัทเพิ่มพูนวิวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้านี่คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในห้องย่อยภาคบ่ายนี้ครับโอเคค่ะทุกท่านยังสามารถรับชมการประชุมได้ทาง Facebook สถาบันพระปกเกล้านะคะและ Facebook เครือข่ายและดาวน์โหลดเอกสารประกอบการประชุมได้ที่เว็บไซต์สถาบัน
พระปกเกล้าค่ะใช่ครับและย้ำกันอีกครั้งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 8:30 น.แล้วก็จะเริ่มประชุมในเวลา 9:30 น.นะครับพบกับปาฐกถาพิเศษในหัวข้อบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์กับประชาธิปไตยไทยโดยศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.สุรพล วิรุณรักษ์ราชบัณฑิตสรุปและเสนอแนวทางการเสริมสร้างสังคมประชาธิปไตยไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์และการมีส่วนร่วมของพลเมืองโดยดร.ทวินวดีบุรีกุลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและการแสดงปาฐกถาปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 นะครับโดยนายวิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าส่วนช่วงนี้ต้องย้ำเรื่องของเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยนะฮะค่ะภาคเช้าเช็คเอาท์นะคะเพราะใครเช็คอินแล้วกดเช็คเอาท์ด้วย แล้วก็ ส่วนภาคบ่าย ค่ะ ก็ต้องเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยอันนี้สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะฮะอยู่ด้านล่างของมุมจอนะครับสามารถที่จะกดเช็คเอาท์ได้สำหรับภาคเช้านี้นะครับส่วนภาคบ่ายเราจะเริ่มกันอีกทีเวลา 13 นาฬิกาช่วงนี้ขออนุญาตพักกิจกรรมการถ่ายทอดกันครู่เดียวนะครับในส่วนของพิธีกรครับสำหรับมะปรางชามารวมทั้งผมตัวสุทธิวัฒน์ต้องขอลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ